Mbuo zuqc seix daaih yiem jienv naaiv norm baamh gen. Ih hnoi ziangh jienv maiv hiuv njang hnoi hnangv haaix. Hiuv cuotv seix hnoi maiv hiuv guei seix nyei hnoi. Tov Ziouv tengx mbuo maiv cong-mengh nyei hnyouv. Mbuo nyei maengc hnangv biangh nqoi daaih, ih hnoi ziangh jienv njang hnoi zuqc nyutc puix nqaai. Mbuo nyei maengc fih hnangv yietc dauh biangh, ziangh yietc zanc hnangv maiv lauh zongc jiex nzengc. Baamh gen se nyungc-nyungc kungx morngx haic. Mbuo siouv nyei maaih hnoi zungv oix jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv. Yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Naaiv norm baamh gen mbuo za'gengh yunh jienv yiem. Oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Baamh gen se nyungc-nyungc kungx morngx haic. Mbuo siouv nyei maaih hnoi zungv oix jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv. Yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Naaiv norm baamh gen mbuo za'gengh yunh jienv yiem. Oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haiz gengh longc hnyouv haic. Naaiv yaac benx siang-qangx, yaac benx siang ziangh hoc, yaac dongh ndau wuov yie hiuv duqv gorngv mienh muoz daux gaux camv nyei, weic zuqc fin-saeng deix laaih mingh haaix nzauh gorx kouv gorx daux gaux camv nyei. Naaiv yie mbuo aapv fin-saeng, fin-saeng nzuonx daaih oc, baengh orn, baengh orn. Ndau wuov laaix butv ziangh hoc meih gorngv baac zipv deix fin-saeng, fin-saeng deix laaih mingh lauh haaix zuqc zipv longx deix oc. Siang-qangx siang ziangh hoc mv baac loz mienh. Daaih aengx nzuonx daaih buangh yie mbuo buo dauh orqc, maaih gorx-kaeqv, maaih yie a'laaih aengx caux jienv orqc, yietc zingh fin-saeng. Hnangv nor oc, zorqv yie oc, zorqv yie fin-saeng oc, fin-saeng aac, a'hneiv haic aengx mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mv baac hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor, siang-qangx siang ziangh hoc. Mienh muoz lingc jeiv nyei mbuo ih ndorm yiem naaiv Taiv deic mv bung, yiem Esie mv bung se benx lungh ndorm zanc ih hitv nduoh norm lungh ndorm zanc oc. Mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc, siec norm lungh muonz zanc. Hnangv naaiv nor mbuo suiv benx siang nyei qangx, siang nyei ziangh hoc hnamv daaih daaih benx siang nyei bun taux camv dauh nyei. Mv baac mv benx hnyouv mbuo maaih maanc aengx jangx liuz mbuo maaih maanc buangh doic liuz mbuo maaih maanc guenx gorx-kaeqv. Zeiz nyei laah, ndau wuov hnamv daaih duqv siang-mienh bieqc daaih mv bei laac, siang-mienh dongh ninh mbuo mv nangc duqv buatc mbuo, fai ninh mbuo mv nangc duqv lungh ndorm ninh mbuo bueix m'njormh, lungh muonz bueix m'njormh nziouv fai mv duqv ninh mbuo maaih norm qangx mingh zuqc dieh-bung jauv fai orqc. Liuz nor se nziex lungh hnoi zanc mbuo mv bung lungh ndorm zanc nduoh norm naaiv nziex haih duqv deix siang-mienh daaih bieqc daaih duqv muangx fin-saeng fei longx nyei. Mv baac yaac hnangv daaih loz-mienh nor dongh mbuo mbuox ziangx waac naaiv ninh mbuo gan jienv nyei weic zuqc ziex dauh naaic gaax fin-saeng, njiec se fin-saeng qiex ndoiv nyei aqv. Fin-saeng qiex ndoiv nyei aqv. Mv daaih fai ninh gorngv, ov, daaih nyei lorqc, daaih nyei nor mv baac tiv deix ziangh hoc se longx aqv lorqc. Zeiz nyei, hnangv naaiv maaih orqc, maaih ziex dauh dongh wuov zanc-zanc duqv jiu tong caux jienv mbuo orqc, mangc jienv se hnangv dorc Liuz Lakv fai orqc, maaih hnangv dorc wuov Liuz orqc, Guv Lai Porn fai orqc, ninh mbuo yaac zimh jienv mangc jienv nyei hnangv naaic nor. Hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor, yiem Meiv Guoqv bung nor horpc maah, weic zuqc naaiv deix qangx se ziangh hoc horpc orqc, siec norm lungh muonz zanc. Mv baac yiem Esie mv bung nziex mbuo mingh gauh camv mbuo nyei Iu-Mienh orqc, mbuo mingh zoux gong yiem ndeic mbuo yaac bungx muangx duqv nyei oc. Orqc, muangx jienv mingh zoux jienv gong mingh fai orqc, yiem biauv zoux gong-bou fai yaac mbuo yaac haih bungx daaih muangx jienv orqc. Naaiv mienh muoz, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic se lengc jeiv nyei orqc, yiem naaiv 10 hlaax saeng hmz oc, liuz benx leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc nduoh norm ziangh hoc orqc. Hnangv naaic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo aengx nzuonx daaih duqv juangc jienv orqc, buangh yietc sin fin-saeng aengx juangc jienv njaaux mbuo yietc kang jiex yietc kang. Lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix qangx dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv se siec diuh hmuangv doic wuonv nyei diuh liuz, naaiv deix caamx nor mbuo bieqc taux da'faam diuh ndiouh aqv, jiu tong, jiu tong. Mv baac mbuo yiem naaiv da'faam diuh ndiouh mbuo nyei haaix dauh se jiu tong naaiv, mv nzunc naaiv mbuo hoqc taux da'feix kang. Hnangv naaic nor hnamv daaih dangh aengx maaih hnyungv jiu tong fai orqc, hnangv naaic nor dangh fin-saeng aengx haih jiu tong, yaac jiez gorn njaaux nyei ziangh hoc fin-saeng aengx jiu tong deix. Mv baac norm qangx bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, fin-saeng aac. A'hneiv haic, maaih yie laaic gorngv nziex yie jangx mienh muoz gauh camv, mv baac hiuv duqv gorngv maaih mienh muoz gauh camv jangx taux yie. Weic zuqc yie yietc laanh hnangv nor, jangx mv duqv camv laanh. Gorx-kaeqv haaix zanc yaac mbuox taux gorngv maaih mienh muoz nzamc taux benx dorn dingh laaih mingh yietc caamx nor, duqv lamh deix maaih i hlaax nyieqc nyei dorngx mv bei. Yie duqv juix waac bun mbuo gorngv weic zipv siang-gong-bou, koi siang-horqc dorngh yiem Hà Nội, bun naaiv baan siang-horqc saeng. Liuz nor oix guv jienv mangc jienv tengx ninh mbuo. Hnamv daaih nziex maiv haih maaih qaqv gaux, aengx bieqc daaih taan yiem naaiv dienx taaih bun mbuo. Yie oix tov ziangh hoc hitv deix, baac haiz mienh muoz jangx camv nyei, mienh muoz yaac jangx taux, mienh muoz yaac naaic. Yie ganh mv baac jangx mienh muoz nyei lorqc. Yaac ndau wuov duqv caux jienv gorx-kaeqv caux jienv lai jiez gorn naaiv ndau wuov kauv hoqc zaamc daaih duqv hnyangx lengh deix fai i hnyangx nyei dorngx, haiz za'gengh jangx taux nyei, yaac zoux gong nyei doic. Haaix zanc yie mbuo yaac ndau wuov maaih dorngx ndau wuov naaic taux laanh, hnangv haaix nor mbuo haih juangc jienv fu-sux. Yiem naaiv dienx taaih se benx yietc nyungc za'eix bun haih juangc jienv taan taux Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh bun taux maaih hnyouv oix muangx wuov deix. Yaac laengz zingh mienh muoz nyei daux gaux waac. Yie nyei gong-bou za'gengh beqv nyei, leiz-baaix naaiv muonz nor aengx gauh fong diqv dien bun yie. Yie oix zuqc njaaux Ging-Sou yiem, bun ganh guanh njaaux daaih duqv hnyangx lengh deix, mv baac aengx ndau wuov nyei aengx faam bieqc, aengx faam bieqc dienx taaih mv bung nor, ndau wuov nyei ziangh hoc se bun yie zoux duqv daaih nyei. Hnangv nor yie oix laengz zingh mienh muoz jangx taux yaac nzamc taux ndau wuov weic mv dauh dorn dingx laaih, dingx laaih douc se ih zanc aengx da'nqaang daaih buangh caux mbuo. A'hneiv haic lorqc, duqv jangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih caux mbuo yietc zungv. Zeiz nyei, zeiz nyei oc fin-saeng. Yie mbuo gorngv taux fin-saeng dingh liuz, ninh gengh haiz hnangv jangx yietc nyungc dingx laaih mingh nor, orqc, yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc weic zuqc 3 hnyangx jiex oc fin-saeng aac, 3 hnyangx jiex, lauh, 3 hnyangx jiex dongh mbuo juangc jienv norm-norm leiz-baaix mbuo buangh doic. Hnangv naaic benx yietc nyungc, yietc norm mbuo nyei, yietc norm mbuo nyei qangx, mbuo nyei ziangh maengc dongh maaih naaiv norm gong daaih nyei. Se gorngv 3, 4 hnyangx yietv dingh njiec nor, haiz gengh jangx mbuo hnangv naaic nor, hnangv jangx gorngv dingx laaih yietc nyungc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh orqc, laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei za'eix aengx dorh jienv orqc, hnangv naaic nor dorh jienv mbuo, aengx dorh jienv fin-saeng maaih hnyouv guen taux orqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, guen hnyouv taux mbuo hmuangv doic sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev. Lengc jeiv nyei mbuo hiuv duqv ih jaax hnoi hmuangv doic nyei jauv gengh maaih la'nyauv nyei jauv camv, ceux lunc jangv jienv mingh camv jienv. Se gorngv mbuo mv longc Tin-Hungh, mv bun Tin-Hungh nyei waac dorh, mv maiv fin-saeng njaaux hmuangv doic nyei jauv bun mbuo haih ceix mbuo hmuangv doic wuonv nor, gengh aengx jaa waaic jienv mingh. Mv gunv ndongc naaiv njaaux mv baac ziouc se waaic gorngv mv fungc aqv. Hnangv naaic nor, lungh ndiev waaic gorngv mv fungc aqv. Hmuangv doic nyei jauv waaic gorngv mv fungc aqv. Se gorngv aengx mv maaih Ging-Sou nyei waac njaaux donv nor, aengx gauh la'fatv waaic. Hnangv naaic nor se longc hnyouv haic orqc ga'kaeqv. Ziex nyouh laah ndau wuov, mienh nzamc fin-saeng naaic, yie kuonx hnyouv dingv aqv. Yie hnamv daaih mienh kuonx hnyouv naaiv, mienh nzamc mienh lorz taux fin-saeng, ninh mbuo heuc taux yie gorngv waac naaiv, yie haiz kuonx hnyouv dingv ninh mbuo. Yie hiuv duqv ninh mbuo gorngv ninh mbuo qiemx zuqc ndau wuov njaaux taux hmuangv doic nyei mienh wuov deix. Nzengc-nzengc naaiv dongh deix mienh, dongh ndau wuov se gorngv ninh mbuo haiz ninh mbuo gorngv se gorngv mv maaih fin-saeng nyei ndau wuov njaaux nyei waac, dongh deix waac naaiv, gorngv njaaux taux hmuangv doic nyei jauv naaiv, laanh oix zuqc diev laanh, laanh oix zuqc tengx laanh, laanh oix zuqc muangx laanh nyei jauv deix naaic. Ninh gorngv mv maaih deix waac naaiv, ninh mbuo daaih leih doic mi'aqv. Naaiv ndau wuov maaih deix waac gorngv daaih baeng jienv ninh mbuo, ceix jienv ninh mbuo, fai baav jienv ninh mbuo, ninh mbuo haiz lamz duqv jiex deix qangx daaih nor, ninh mbuo hnangv doic corc yiem nyei. Naaiv, hnangv naaiv haiz ninh mbuo gorngv taux dongh deix mienh naaic taux naaiv haiz tengx ninh mbuo, haiz gorngv mienh daaih, mienh hnyouv sie daaih taux mbuo biauv, taux mbuo mv maaih hnaangx bun ninh mbuo nyanc nyei. Haiz korv-lienh haic. Naaiv haiz guaax hnyouv taux deix jauv hnangv naaic nor lorqc. Haiz gorngv ninh mbuo butv baengc daaih taux mbuo biauv daaih mbuo mv maaih norm ndie bun, yaac haiz guaax hnyouv haic nyei, haiz tengx jienv nzauh taux, tengx jienv guaax hnyouv taux deix mienh. Hnangv naaiv se daaih zuqc taux fin-saeng jiu tong nor, fin-saeng aengx daaih gan nzuonx daaih. Mv gorngv tiuv ziangh hoc tiuv hnoi mv baac se longc hnyouv haic oc. Maaih waac siou jienv naaiv dienx taaih, hnamv daaih deix mienh hnangv gorngv ih zanc ninh mbuo mv mbienc duqv muangx, mv baac hnamv taux leiz-baaix muonz naaiv, lungh muonz zanc dongh mbuo zinh ndaangc mbuo oix zuqc cuotv, loz cuotv ziangh hoc wuov, ninh aengx cuotv nzunc yiem norm zorng ziangh hoc oc. Leiz-baaix muonz oc, mv bung nor leiz-baaix muonz, daaih dongh naaiv loz ziangh hoc leiz-baaix muonz hietc norm ziangh hoc wuov, ninh aengx daaih nqaang cuotv nzunc oc. Naaiv nor longc hnyouv oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor mv dungx la'kuqv oc. Nzuonx daaih buangh doic liuz aengx chia sẻ, mv dungx la'kuqv oc, chia sẻ liuz nqa'haav aengx zunh mbuox mbuo nyei doic, mbuox jiu-baang doic, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv daaih buangh doic yiem leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc 6 norm oc, yiem Esie mv bung. Mv baac yiem Meiv Guoqv bung jangx jienv oc, yiem leiz-baaix hmz wuov muonz 7 norm lungh muonz zanc liuz mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic. Hnangv nor haih jiu tong liuz meih mbuo fiev nzaangc daaih yie mbuo yaac buatc oc. Liuz hnangv lengc jeiv nyei naaiv meih mbuo duqv fiev nzaangc daaih gorngv, o, naaiv oc dauh wuov naaiv porn dorc liuz ziou oc yaac duqv fiev fungx biangh daaih caux jienv naaiv dauh wuonh zanc ninh gorngv ninh fungx norm domh mba'nziu bun. Laengz zingh oc wuonh zanc aac, meih fungx yietc norm domh mba'nziu daaih oc bun taux yie mbuo oc maaih jienv jienv naaiv Jiem-Fin Li gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh oc, oix tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Naaiv se benx mbuo maaih nyei qangx, mbuo maaih nyei ziangh hoc duqv nzuonx daaih buangh. Hnamv daaih jiez gorn ih hnoi daauh hnoi mbuo buangh naaiv norm siang nyei ziangh hoc nziex maaih deix ziex dauh mv gen fai lorz duqv qangx. Mv baac maiv nyungc, mbuo aengx maaih maanc da'nqaang nzuonx daaih mangc duqv nyei orqc. Hnangv naaiv nor gorqv-kaeqv. Laaih meih zungv caux mienh jiu tong deix weic zuqc ndau wuov fin-saeng daaih naaiv, fin-saeng mv zeiz ninh ganh daaih nyei aqv. Hei, maiv zingh maaih ninh dorh jienv wuom daaih camv gorx buangv nzengc ndau maengc hei. Wuom yiemx. O, laaih hungh hec, deix yie zoux jienv deix video dongh nduov fungx daaih wuov, deix yie fungx cuotv nqa'haav, liemh zeih mbenc hingh mv norm ziangh hoc. Ih zanc wuom yiemx za'gengh camv gorx, ndau wuov norm baav dorngx zingh maaiz naaiv taux wuom taux la'kuotv taux jangx ndiev daaih norm baav dorngx nor muotv mienh mi'aqv orqc. Yie naaiv hei se yie mbuo dienx taaih nyei biauv nor wuom zuqc lamh taux cing mborqc aqv. Lamh taux cing mborqc. Daaih ninh aengx daaih jienv yiem nyei. Daaih jienv yiem naaiv ninh gorngv deix wuom naaiv ninh hnamv haic yie mbuo, ninh mv gaengh mingh siepv, hnangv daaih zuqc caux yie mbuo yiem yie mbuo hnoi nor ninh gorngv. Oix ninh lorz baac ninh daaih caux mbuo yiem yie mbuo hnoi. Wuom corc daaih jienv nyei, weic zuqc ndau wuov yie mbuo Taiv deic naaiv mv diuh ndau wuov mienh hnamv bing mv diuh ndaaih naaiv ndau wuov, ndau wuov gorngv ndau wuov mangc go nyei taux wuov jiex gorn mingh nyei aqv. Wuom ndongc haaix camv ndongc haaix camv, mbu'ziex norm ziangh hoc taux zingh maaiz naaiv ndau wuov daaih mbuox mienh lorqc. Ninh nor wuom zuqc aengx mv gaengh aiv njiec, aengx hlang jienv faaux hnamv daaih. Ih hnoi caux njang hnoi nor daaih dongh mv deix wuom zuqc ndongc naaiv hlang nyei. Hnamv daaih ziex norm leiz-baaix biauv nor, ziex norm buoqc zaangc dorngx nor, ndau wuov mbenc jienv lorqc, mbenc jienv buoqc zaangc yiem ndau wuov, hnangv gorngv hnangv zinh ndaangc mbuo zoux yietc dienx taaih wuov, daaih za'eix jienv naaic mingh, mbuo zuqc mienh mv haih mingh zoux gong, mv haih mingh zoux leiz-baaix yiem naaic mungv gu'nyuoz za'gengh yiemx camv haic. Yie mbuo dienx taaih mv baac yie mbuox jienv go mienh gorngv, heuc ninh mbuo mv deix ziex hnoi naaiv maaiz deix ga'naaiv sortv, maaiz deix gaanv ganh ngaengc wuov, nduov maaiz deix ga'naaiv mbungh jienv oc. Dangh wuom yie hapv nor mbuo nzuonx mingh zoux deix, zoux zuqc nzaaux aqv, zuqc nzaaux, gengh la'hopv lorqc. Wuom nguoiv yangh nyei laah, wuom nguoiv yangh nyei. Wuom maiv zeiz benx wuom yangh, wuov jiex mbong njiec deix wuom yangh nyei nor, deix wuom yangh naaic zoux benx bamc ndorngh camv haic oc. Bamc ndorngh yietv mingh nor, bamc ndorngh buangv biauv nzengc. Hnangv yie zinh haiv nor, wuov bamc ndorngh buangv biauv nzengc, wuom bamc ndorngh zungv mbaengc zinh mborqc hlang aqv. Lorz lorz duqv dorngx guangc nyei wuov. Hnangv nor se hnangv naaiv oc, duqv jiu tong caux mienh muoz liuz aeqv, ok, lengc jeiv nyei ih hitv yie yiem naaiv haiz janx mbiouh mbiouh nyei. Ih hnoi yiem naaiv Mungv Naan ninh mbuo maaih yietc norm hoc kuv fienx duqv bieqc taux naaiv Mungv Naan Saengv 130 hnyangx orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor ih hnoi ninh mbuo maaih naaiv norm hoc nyei jauv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor nor yie daaih caux jienv ninh mbuo hoc liuz, ok, naaiv yie ndongc naaiv hnamv dienx taaih buatc nyei aqv. Liuz wuov maengx gong oix zoux mv jangx yie jienv naaic buatc mv yie tiux jienv daaih naaiv liuz bieqc dienx taaih weic oix buangh mbuo caux jienv mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv dienx taaih orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor norm ziangh hoc mbuo laaih yie hiuv nyei lorqc, se gorngv zeiz fin-saeng daaih nor meih mv daaih nyei, meih nor daaih mienh deix gong, meih daaih gorngv mbuox yie gorngv gong beqv haic mv daaih aqv. Baac fin-saeng daaih nor yie haiz meih gorngv deix waac nyei haiz longx hnyouv haic lorqc. Nyei gong gengh jangx oc, yie tiux jiex naaiv คาเฟ่ daaih oc, tiux naaiv wuov กาแฟ hoc daaih liuz oix buangh weic zuqc benx longx haic nyei qangx, lengc jeiv nyei qangx, mbuo duqv juangc jienv hoc. Naaiv gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnamv daaih mienh muoz. Mienh muoz se gorngv meih mbuo yaac fih hnangv nyei buatc hnangv naaiv nor fiev deix nzaangc daaih, fiev deix nzaangc daaih, juiz deix biangh, juiz deix mba'ziu, juiz deix mbu'ndongx nyei daaih bun benx hnyouv qaqv oc, bun yie mbuo buo dauh bun fin-saeng oc. Lengc jeiv nyei fin-saeng gauh kov oix zuqc longc ziangh hoc mbenc camv nyei oc. Mv baac hnangv naaiv nor juiz deix oc, hiuv duqv gorngv mienh muoz qiemx zuqc oc, hnangv naaiv qiemx zuqc nyei hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc mbuo oix jiez gorn, mbuo tov fin-saeng oc, fin-saeng dorh mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh yiem ih ndorm, yiem ih muonz liuz mbuo duqv juangc jienv aengx hoqc hmuangv doic mbuo nyei gorn-ndoqv oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, njang-laangc nyei Ziouv, dunh yunh nyei Tin-Hungh, dongh Ziouv nyei waac gorngv mbuox yie mbuo, mv gunv ih zanc maaih maengc nyei mienh, mv maaih maengc nyei mienh, maaih deix hnyouv ngaengc maiv nyiemc meih, mv baac taux ziangh hoc norm-norm cing-mborqc oix gueic njiec, sung-sung nzuih, oix nyiemc Ziouv Yesu benx lungh ndiev nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Dongh yie mbuo duqv gapv doic buangh doic yiem ih muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, ih ndorm benx Janx-Zei Guoqv caux yiem naaiv mba'hnoi cuotv nyei deic-bung nyei mienh muoz se benx lungh ndorm zanc. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv buatc yie mbuo ganh qiemx zuqc haic meih nyei waac. Ziouv ganh buatc yie mbuo qiemx zuqc haic meih nyei cong-mengh. Meih yaac mv nqemh yie yietc dauh cong-mengh zoqc nyei mienh, bun qangx yie caux jienv Gaeqv Fuqv Fin-Saeng, Lai Jiem Fin-Saeng benx nzuih, benx qiex, benx za'eix bun Tin-Hungh longc yie mbuo benx Ziouv nyei jaa-sic, douc Ziouv Tin-Hungh nyei waac cuotv bun Ziouv nyei naamh nyouz yiem buangv naaiv norm lungh ndiev. Dienx taaih se benx yietc nyungc, benx yietc diuh jouh, dongh jaax jiex zorng jiex liangx mingh taux mienh nyei biauv, mingh taux mienh nyei mungv, mienh nyei laangz, bieqc taux mienh nyei norm-norm qongx yiem ninh mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Naaiv se benx Ziouv ganh nyei za'eix. Yie mbuo laengz zingh haic meih oc, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac. Jiex daaih yie mbuo piatv qangx mv duqv juangc jienv kauv hoqc, mv baac yie mbuo ih ndorm aengx duqv aengx zoix gapv doic hoqc jienv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei waac haiz nyei mienh haih zipv daaih longc benx ndie, benx longx nyei za'eix, zorc tiuv, zaangv ceix, orn hnyouv, dongh qiemx zuqc orn hnyouv nyei mienh, dongh hnyouv mun nyei mienh, dongh ngorc oix hiuv oix haiz nyei mienh, bun ninh mbuo duqv zipv. Dongh yie mbuo hoqc hiuv daaih nyei, bun yie mbuo haih duqv dorh mingh taan cuotv, longc ceix ganh dauh, yaac aengx tengx yie mbuo nyei ziangh maengc wuonv faaux. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh haic meih hnamv yie mbuo, dongh yie mbuo zic mv duqv meih hnamv, zic mv duqv meih korv-lienh nyei ziangh hoc meih yaac korv-lienh. Ndaangc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo jangx taux mienh muoz-doic yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Laauh Guoqv, ih zanc yiem Taiv Guoqv, dongh maaih mbiungc za'gengh njiec duqv hniev, njiec duqv camv, njiec duqv seix, zoux bun ziex norm dorngx wuom yiem buangv nzengc. Mingh haaix yaac maiv haih mingh. Mienh gox mienh wuov deix za'gengh aqc haic bun ninh mbuo. Dongh yiem hlang wuov deix se gauh mbienc, dongh yiem aiv wuov deix, wuom bieqc daaih yiem buangv biauv gu'nyuoz nzengc, maiv maaih dorngx mingh, maiv maaih dorngx saamx, maiv maaih dorngx yiem. Maaih mienh za'gengh, maaih mienh maaih janx gengh kouv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, maaih za'eix longx haic nyei Tin-Hungh, bun naaiv deix wuom haih haapv njiec, bun mienh camv zieqv duqv gorngv, O, naaiv norm ziangh hoc mv gunv deic-bung ndongc haaix longx, jien-fouv ndongc haaix longx, butv-zoih mienh ndongc haaix butv-zoih, mv baac mv maaih haaix nyungc haih tengx duqv yie mbuo nyei ziangh maengc yietc liuz maiv haih simv cuotv ziex nyungc mbiungc-nziaaux nyei jauv. Kungx Ziouv Tin-Hungh dongh zeix mbiungc-nziaaux wuov dauh haih zorc, haih goiv, haih tengx yie mbuo yiem duqv jiex hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun lungh ndiev mienh zieqv duqv ninh mbuo mouz laanh mienh oix zuqc ih zanc maaih maengc nyei ziangh hoc gueic njiec nyiemc Ziouv Yesu nyei mbuox, gueic njiec zipv Ziouv Yesu, bun Ziouv zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv oc. Ziouv aac, laengz zingh meih tov juix ih muonz kauv hoqc nyei jauv bun Ziouv njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor mbuo aengx borqv jienv mbuo kauv hoqc nyei jauv taux naaiv da'faam diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh oc. Mienh muoz-doic jangx duqv gorngv mbuo duqv hoqc jiex daaih se yie dorh mbuo mangc taux naaiv siec diuh hmuangv doic wangc siangx ndiouh. Aengx mbuo duqv juangc jienv mangc da'yietv diuh ndiouh, da'nyeic diuh ndiouh, da'faam diuh ndiouh, mbuo duqv mangc taux buo nzunc hnangv. Liuz nor za'naaic aengx nqenx yietc douc nor, mbuo mv duqv gapv doic. Se ih ndorm mbuo aengx haih duqv juangc jienv hoqc jienv mingh. Zien-zien gorngv taux mv norm houx-dauh nor maaih camv haic nyei. Maaih deix yie zungv mv haih dorh daaih gorngv yiem naaiv caux mbuo, bun mbuo nzamc zuotc diqv dien oc. Gorngv taux naaiv hmuangv doic wangc siangx ndiouh, se mbuo duqv juangc jienv mangc taux sienx fim benx da'yietv diuh ndiouh. Da'nyeic mbuo mangc taux hnamv caux taaih ndongc haaix longc jienv yiem hmuangv doic, lengc jeiv nyei yiem i hmuangv gu'nyuoz. Hmuangv doic jiez gorn se yiem i hmuangv, maaih i hmuangv, maaih hmuangv doic ziouc daaih camv jienv mingh. Yietv maaih hmuangv doic mbuo maaih i laanh gu'nguaaic maengx liuz, mbuo qiemx zuqc maaih jiu tong. Mbuo mangc taux da'faam diuh ndiouh se jiu tong. Jiu tong naaiv ninh mingh camv caax, mingh camv bung, maaih ziex nyungc, ziex yiemc oix zuqc jiu tong yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Mbuo hoqc ziangx da'faam diuh liuz nor, mbuo daaih bieqc da'feix diuh ndiouh gorngv taux hmuangv doic nyei gong-bou. Jiex mingh ndau wuov bun jaiv la'nyauv nyei sic. Da'luoqc diuh ndiouh se gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Da'cietv diuh ndiouh aeqv, gorngv taux mbuo hnangv haaix nor yiem hmuangv doic gu'nyuoz maaih laanh guangc zuiz bun laanh. Ndau wuov nyei dorh mbuo daaih nzamc zuotc deix, nzamc zuotc deix taux jiez gorn njaaux nyei houx-dauh. Jiez gorn njaaux nyei houx-dauh yiem naaiv jiu tong nyei mv diuh ndiouh. Yie duqv dorh mbuo mangc taux gorngv jiu tong nyei jauv se benx yietc nyungc longc jienv haic nyei domh ndiouh, benx longc jienv haic nyei yietc diuh domh ndiouh caengx mbuo nyei jaa, caengx mbuo nyei hmuangv doic. Da'yietv caengx mbuo nyei jaa, mbuo nyei jaa-dingh. Hmuangv doic se ninh mingh nzaanx mingh jangv mi'aqv. Hmuangv doic benx i hmuangv njiec ndau wuov fu'jueiv, domh mienh diex maac, maaih ziex yiemc ndau wuov mienh caux mbuo juangc biauv nyei mienh, mbuo heuc hmuangv doic mienh. Mv baac jaa se lengc jeiv nyei nuqv taux i hmuangv gu'nyuoz. Mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo da'faanh benx baamh mienh, maaih m'zing maaih m'normh, maaih nzuih nyei mienh, mbuo qiemx zuqc maaih jiu tong. Mbuo mv gunv m'normh ndung, mv baac mbuo zungv qiemx zuqc maaih jiu tong nyei, hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv doic nyei. Hnangv yietc zungv, tov zuiz, hnangv yietc zungv ndiouh, dongh mbuo yietc norm biauv maaih biauv hlo, biauv ndaauv nor, mbuo maaih camv diuh ndiouh. Se gorngv mbuo biauv faix naaic se mv zuqc maaih camv diuh, ndongc haaix zungv daaih oix zuqc maaih biei diuh ndiouh caengx jienv yietc norm biauv benx biei bung biauv-gorqv. Hnangv yietc zungv ndiouh longc jienv bun yietc norm biauv, dongh wuov mbuo caengx faaux nyei ndiouh naaic, mbuo mv haih ndau wuov nyei goix guangc, mbuo mv haih zoux bun haaix diuh ndiouh nangv njiec fai ndau wuov latv waaic. Jiu tong nyei jauv yaac longc jienv haic bun taux mbuo yiem benx hmuangv doic nyei mienh, tengx mbuo ceix hmuangv doic yiem maaih wangc siangx nyei cien. Naaiv hnangv yietc zungv ndiouh benx longc jienv haic bun yietc norm biauv. Jiu tong nyei jauv yaac gengh longc jienv haic yiem naaiv dorng jaa ceix hmuangv doic, bun mbuo haih maaih bieqc hnyouv doic, bun mbuo haih maaih wangc siangx nyei cien. Yietc norm hmuangv doic gu'nyuoz mbuo maaih ziex norm cien, maaih ziex yiemc cien. Haaix norm biauv maiv maaih wuonv nyei jiu tong, wuov norm hmuangv doic maiv haih maaih zien orn-lorqc. Mbuo haih maaih nyungc baav orn-lorqc hnangv mbuo nyanc orv hopv diuv nquin nyei ziangh hoc, mbuo haih maaih orn-lorqc dongh wuov norm ziangh hoc, dongh ndau wuov ga'naaiv nquin jienv mbuo fai nyanc jienv nyei ziangh hoc, mbiouh jienv nyei ziangh hoc, maaih doic camv nyei ziangh hoc wuov, mbuo haih maaih orn-lorqc yiem norm qangx. Mv baac dangh norm qangx yietv jiex liuz nor, hnangv haaix nor, mbuo daaih aengx sekv sekv nyei, aengx ndau wuov nyei hnyouv aengx namx jienv mingh, huaang jienv mingh, ndoqc jienv mingh aqv. Hnangv naaic oix haih maaih zien orn-lorqc. Zien orn-lorqc se caux mbuo yiem jienv, mv gunv maaih mienh camv fai mv maaih mienh camv, mbuo ganh yiem lengh nduqc dauh, zien orn-lorqc naaic ninh maiv leih mbuo, caux mbuo zanc-zanc yiem nyei. Mv baac se gorngv orn-lorqc naaic yiem ga'nyiec cui cuotv hnangv, maaih mienh camv nyei cui cuotv orn-lorqc hnangv nor, aav dangh mienh camv yiem, mienh camv piou nzaanx nyei ziangh hoc, orn-lorqc ninh yaac gan jienv mingh mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo daaih aengx kouv-kouv, aengx ndau wuov ndoqc-ndoqc nyei hnangv. Zien orn-lorqc mv gunv maaih mienh camv, maaih mienh camv, mbuo yaac ndau wuov yiem duqv jiex nyei. Mbuo nyei hnyouv se kuh yiem nyei, maaih hnyouv qaqv nyei. Hnangv naaic haaix norm biauv maiv maaih wuonv nyei jiu tong, wuov norm hmuangv doic maiv haih maaih zien orn-lorqc, maiv haih maaih zien baengh orn, yaac zungv maaih la'nyauv nyei sic camv. Aengx zoux bun wuov norm hmuangv doic maiv wangc siangx aqv. Maaih camv nyungc zoux bun hmuangv doic haih wangc siangx, maaih camv nyungc zoux bun hmuangv doic gengh maiv wangc siangx. Jiu tong nyei jauv benx yietc nyungc. Mbuo mangc deix taux Ging-Sou nyei waac bun mbuo ging hnyouv taux waac maaih qaqv, weic zuqc jiu tong nyei jauv gauh camv se benx yiem waac. Maaih deix benx fiev yiem nzaangc, mv baac ndorm zinh nziouv hmuangx jiu tong nyei jauv gauh camv jiex se yiem waac. Waac se yiem nzuih cuotv daaih. Hnangv nor Cong-Mengh Sou 18 zaang 21 yiemc mbuox mbuo gorngv, nzuih nyei hatc maaz haih bun mienh ziangh fai daic. Ziux ninh a'hneiv gorngv nyei waac ziouc winh nzuonx bun ninh. O, mbuo mangc mv yiemc Ging-Sou gorngv duqv maaih hniev-soux ndo gau. Nzuih nyei hatc maaz haih bun mienh ziangh fai daic. Se gorngv mbuo mangc kungx mangc naaiv mv norm eix leiz hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv jiu tong nyei jauv ndongc haaix longc jienv bun mbuo. Nyungc zeiv se gorngv i hmuangv maiv horpc doic, maaih fih nzaeng fih caengx, meih hemx yie, yie hemx meih, meih zioux yie, yie zioux meih, gorngv waac mun yie, gorngv waac mun meih, meih daanh yie, yie daanh meih, meih tuiv wuom nzueih bun yie, yie tuiv wuom nzueih bun meih. Waac naaic zoux bun mienh haih ziangh jienv fai haih daic. Naaiv za'gengh zien nyei. Se gorngv mbuo yungz yietc dauh fu'jueiv cuotv seix daaih, m'dauh fu'jueiv naaic, fai yietc dauh gu'nguaaz-doic, maaih ndo wuov nyei, maaih gu'nguaaz-doic benx i muoz dorn fai i muoz sieqv, maaih muoz dorn maaih muoz sieqv mv longc jienv. Maaih dauh nor mbuo hnamv, mbuo gorngv waac longx nyei, mbuo ceng ninh, mbuo gorngv orn hnyouv nyei waac ninh, mbuo gorngv, O, meih ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx, die mbuo maa mbuo hnamv meih. Liuz aeqv, maaih dauh nor mbuo mv mborqv ninh, mbuo mv kuei hnaangx ninh, bun hnaangx ninh mbuo i muoz nyanc fih hnangv nyei. Mv baac maaih muoz nor mbuo gorngv, Meih naaic ziangh duqv waaic, ziangh duqv a'mangc haic, ziangh duqv hngongx haic, maiv maaih banh zeic yietc deix. Meih mv dungx cuotv seix zungv gauh longx, cuotv seix daaih nyanc waaic hnaangx, yiem waaic biauv, hoic yie mbuo domh mienh diex maac, nyauv yie mbuo, nyauv muoz-doic hnangv. Mbuo mv mborqv ninh, mbuo mv kuei ninh, kungx longc waac hemx ninh, kungx longc waac daanh ninh, kungx longc waac gorngv doqc ninh, kungx longc waac gorngv mun ninh hnangv. Dongh dauh i muoz, mv baac dongh wuov duqv zipv waac-zioux, waac-hemx, waac-daanh wuov dauh wuov, ninh ndongc haaix yaac zoux mv benx mienh yiem seix zaangc. Ninh ndongc haaix yaac mv haih ziangh mv duqv lauh ndaauv. Maaih norm hnoi dongh wuov ninh ganh haih biaux duqv ndutv ninh nyei mv deix zeqc naanc nor, ninh zungv oix biaux duqv ndutv aqv. Dongh ninh faix nyei ziangh hoc m'nziex ninh maiv haih zorqv ninh ganh nyei maengc. Ninh maiv haih zoux haaix nyungc diev domh mienh hemx, diev mienh hnangv nor gorngv doqc gorngv cunv bun ninh. Mv baac taux ninh haih maaih qaqv maaih banh zeic gaux nor, ninh zungv maiv ziangh yiem lungh ndiev. Ninh haih zorqv ninh nyei maengc nyei ziangh hoc ninh zungv mv ziangh yiem lungh ndiev. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih maaih waac njaaux mbuo, donv mbuo, nzuih nyei hatc maaz haih bun mienh ziangh fai daic. Mbuo mv zuqc longc jaa-sic, mbuo mv zuqc longc nzuqc, longc cang, longc congx zorqv mienh nyei maengc. Mv baac waac ganh hnangv gaux aqv, gaux duqv mbuo zorqv mienh nyei maengc. Hnangv naaiv wuov jiu tong, mbuo buatc jiu tong nyei jauv ndongc haaix longc jienv se yiem waac. Cong-Mengh Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, ziux ninh a'hneiv gorngv nyei waac ziouc winh nzuonx bun ninh. Aengx da'yietv kang bun mbuo buatc yiem 21 yiemc naaiv gorngv waac ndongc haaix maaih qaqv, waac ndongc haaix maaih hatc maaz. Liuz aeqv, da'nyeic daaih, ziux ninh gorngv, ziux ninh a'hneiv gorngv nyei waac ziouc winh nzuonx bun ninh. Mbuo gorngv nyei setv mueiz daaih, mbuo oix duqv nzipc. Mbuo oix duqv nzipc nzuonx, Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo longc haaix nyungc taux bun mienh, Tin-Hungh oix longc wuov nyungc taux nzuonx bun mbuo. Mbuo jangx jienv cong-mengh waac nyei eix leiz bun taux mbuo. Jiex mingh yie aengx dorh mbuo mangc ndau wuov i yiemc liuz, mbuo jiez gorn gorngv taux ih muonz nyei fai ih ndorm nyei hoc-dauh, dorh Ging-Sou nyei waac daaih mbenc mbuo nyei hnyouv ndaangc. Cong-Mengh Sou 15 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc hnangv nor mbuox mbuo, longc suonc nyei waac dau bun qiex jiez nyei jauv fiu, mv baac longc ciouv nyei waac cuoqv mienh qiex jiez. Cong-mengh mienh nyei nzuih gorngv cuotv longx nyei wuonh zaang, mv baac mienh hngongx mienh gorngv cuotv hngongx nyei waac. Gengh mbuo gengh qiemx zuqc haiz haic mv deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo qiemx zuqc mv deix Ging-Sou nyei waac zanc-zanc orn hnyouv mbuo, njaaux mbuo. Hnangv mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo maaih camv nyei gorngv taux yie njaaux nyei jauv tengx duqv mbuo. Zien-zien yie ganh nyei yaac mv maaih haaix nyungc banh zeic, mv maaih haaix nyungc cong-mengh, mv maaih haaix nyungc hnaangx daauh, kungx Tin-Hungh nyei waac benx zien cong-mengh, zien ndau wuov ndie, zien za'eix bun taux mbuo lungh ndiev mienh hnangv. Hnangv nor mbuo buatc gorngv Ging-Sou gorngv maaih i dauh mienh, maaih dauh qiex jiez ceu-ceuv nauc-nauc nyei njutc njutc nyei oix mingh zoux bun ganh dauh, dongh wuov zipv waac-ciouv waac-seix wuov dauh mienh wuov. Se gorngv ninh aengx caux jienv wuov dauh kaatv kaatv nyei, meih yaac seix bun yie, yie yaac dau seix bun meih, yie maiv mbuoqc qiex meih. Ndau wuov nyei, meih mv zeiz yie nyei die, meih mv zeiz yie nyei maa, meih mv zeiz yie nyei hungh diex, yie mv nyunc bun meih gunv yie hnangv nor, yie maiv nyunc bun meih hnangv nor longc waac longc qiex hnangv nor seix ndoh yie. Liuz ninh aengx dau nzuonx, aav dangh ziouc sic hlo jienv hlo jienv hlo jienv mingh aqv. Ninh mbuo haih ndau wuov zoux cuotv nyei hlo nyei sic gengh siepv haic aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv, dongh zipv wuov dauh ninh longc suonc nyei waac dau nor, bun qiex jiez nyei jauv fiu njiec. Gengh zeiz nyei. Mbuo buatc gorngv maaih dauh gengh beqv gau njutc njutc kaatv kaatv nyei mangc daaih haih mborqv mienh, haih zoux cuotv waaic nyei jauv. Mv baac dau wuov dauh ninh longc suonc hnyouv, suonc zingh, suonc eix nyei manc-manc gorngv nor, dongh qiex jiez beqv wuov dauh, aav dangh ninh manc-manc lauh deix ninh ganh fiu jienv fiu jienv fiu jienv mingh aqv. Mbuo mangc Tin-Hungh nyei waac gengh njaaux duqv mbuo longx haic. Ging-Sou nyei waac gengh mbuo qiemx zuqc haic. Ciex daaih Ging-Sou borqv jienv mingh, mv baac longc ciouv nyei waac cuoqv mienh qiex jiez. Se gorngv mbuo longc ciouv nyei waac nor, mbuo gengh cuoqv mienh qiex jiez siepv gau. Hnangv naaic mbuo mouz dauh mienh maaih ziex nzunc mbuo gengh mv jangx taux Ging-Sou nyei waac zoux bun mbuo zoux dorngc gorngv dorngc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei duqv maaih dorngc camv nyei weic zuqc mbuo baamh mienh hnamv jienv oix zoux longx mv baac zoux mv taux daauh. Mbuo oix gorngv longx mv baac gorngv mv taux daauh, maaih qangx mbuo haih bungx ndortv. Da'nyeic yiemc, cong-mengh mienh nyei nzuih gorngv cuotv longx nyei wuonh zaang. Mbuo hiuv nyei, mbuo haiz se gorngv mbuo caux mienh zueiz jienv nyanc hnaangx fai mbuo buangh mienh gorngv waac, mbuo yiem lauh dangh muangx mienh gorngv waac nor, mbuo hiuv duqv aqv. Waac cuotv yiem dauh mienh nyei nzuih naaic, bun cing gorngv ninh benx maaih wuonh zaang nyei mienh fai, ninh benx guai nyei mienh fai. Guai nyei mienh naaic ninh mbuo mv ceng ninh mbuo ganh. Ninh mbuo maaih banh zeic ndongc haaix longx, hoqc duqv ndongc haaix hlang, ndongc haaix guai, ndongc haaix camv, ninh mbuo mv dorh daaih saax liangx mienh. Ninh mbuo mv dorh daaih gorngv ndau wuov yie gauh hiuv, yie gauh liouc haaix dauh haaix dauh, yie zoux duqv gauh longx haaix dauh haaix dauh. Taux ndau wuov nyei orn mienh nyei ziangh hoc fai ginv gong mienh nyei ziangh hoc, paaiv gong nyei ziangh hoc, yie horpc zuqc zipv naaiv, horpc zuqc zipv wuov, weic zuqc yie gauh duqv hoqc hiuv, yie gauh maaih cong-mengh camv, yie gauh guai, yie gauh haih. Mv zuqc gorngv m'deix naaic. Mienh buatc mbuo nyei cong-mengh, mienh buatc mbuo nyei banh zeic, mienh ganh zieqv duqv. Liuz aeqv, wuov nzunc mienh ganh ceng mbuo, mienh ganh taaih mbuo. Pou-tong mienh gorngv cuotv nyei waac yiem ninh mbuo nyei nzuih naaic gorngv duqv waac hlo waac maux la'haaix m'deix naaic, mbuo yietv samx mangc mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mienh da'lov naaic mv zeiz za'gengh zien maaih cong-mengh nyei mienh. Mienh guai mienh naaic ninh mbuo mv ceng ninh mbuo ganh. Ninh mbuo maiv taaih ninh mbuo ganh. Ninh mbuo zoux kuv sic, zoux nyei gorngv nyei bun mienh buatc liuz mienh ganh ceng, mienh ganh taaih ninh mbuo. Hnangv nor gauh zien, hnangv nor gauh jaaix. Mv baac mbuo ganh taaih mbuo ganh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv m'dauh lov naaic ninh nyei cong-mengh corc mv gaengh gaux. Ninh cong-mengh mv gaengh gaux, ninh cingx daaih butv naaiv nyungc douh ganh nyei jauv. Ging-Sou aengx borqv jienv mingh, mv baac mienh hngongx nyei mienh gorngv cuotv hngongx nyei waac. Mbuo gengh hiuv nyei. Hnangv naaic mbuo gorngv taux jiu tong nyei jauv, oix zuqc jangx taux mbuo longc nyei waac, jangx taux mbuo nyei ga'qiex yiem mbuo jiu tong. Naaiv se benx Ging-Sou, jiez gorn nyei Ging-Sou dorh mbuo daaih borqv mangc jienv taux jiu tong nyei eix leiz. Jiex daaih wuov yie duqv dorh mbuo mangc taux juqv nyungc jiu tong nyei eix leiz. Naaiv se cou-cou nyei nzamc zuotc oc, jangx mienh muoz-doic aac. Jangx yie mbuox mbuo gorngv, yietc daaih lauh aqv, mbuo duqv hoqc liuz aqv, yie duqv porv mengh mv deix jauv mi'aqv, mv baac duqv camv hlaax nyieqc, maaih deix mbuo haih la'kuqv. Yie ganh njaaux nyei mienh yie zungv mv jangx duqv nyungc-nyungc nzoih. Meih mbuo zipv nyei mienh nor, wuov yie hiuv duqv gorngv ndongc haaix meih mbuo zungv maiv haih jangx mv duqv nzoih, maiv haih jangx mv duqv nzengc. Mbuo cingx daaih qiemx zuqc nzamc zuotc. Qiemx zuqc nzamc zuotc deix taux dongh wuov mbuo duqv gorngv jiex daaih nyei. Da'yietv nyungc yie duqv dorh mbuo mangc taux gorngv mbuo jiu tong nyei eix leiz se maaih yiemc baav mienh benx wuom-beqv, maaih deix benx wuom-beqv nyei jiu tong, maaih deix benx wuom-sienc nyei jiu tong. Jiex daaih camv hlaax nyieqc aqv, yie yaac duqv porv mengh bun nyungc zeiv mbuo camv nyei. Ndau wuov nyei ih ndorm mv maaih ziangh hoc porv mengh mv deix jauv aqv. Naaiv duqv porv jiex liuz aqv. Naaiv mbuo dorh daaih aengx juangc jienv nzamc mangc nzunc hnangv. Jiex mingh mbuo aengx gorngv taux jiu tong nyei jauv, maaih deix jiu tong weic taan hnyouv. Maaih deix mbuo jiu tong weic taan houx dauh. Mbuo mv taan hnyouv, mbuo mangc jienv houx dauh taan. Maaih nyungc baav jiu tong, mbuo mv taan houx dauh, mbuo taan hnyouv bun doic. Liuz da'hmz nyungc jiu tong se ganh gorngv caux ganh taan. Maaih yiemc baav mienh ninh mbuo ganh gorngv jienv mingh, ninh mbuo ganh taan jienv mingh, gorngv jienv mingh, taan jienv mingh, ninh mbuo mv bun qangx ganh dauh taan. Ninh mbuo mv bun qangx ganh dauh gorngv, ninh mbuo ganh gorngv, ninh mbuo ganh taan hnangv. Maaih yiemc baav nyei jiu tong se lomh nzoih juangc jienv gorngv, lomh nzoih juangc jienv taan. Naaiv dongh wuov yie duqv njaaux duqv taan mbuox mbuo jiex daaih juqv nyungc jiu tong nyei eix leiz. Naaiv se nzamc zuotc hnangv oc. Liuz yiem naaiv yie yaac aengx dorh mbuo daaih caeqv mangc maaih biaa yiemc jiu tong nyei jauv-louc. Yiem mv deix juqv nyungc jiu tong nyei eix leiz, aengx dorh mbuo daaih mangc taux biaa yiemc jiu tong nyei jauv-louc. Da'yietv yiemc se benx beih zaangc nyei jiu tong. Naaiv se benx liangv haic nyei jiu tong. Jiex mingh da'nyeic yiemc aengx gauh ndo deix. Aengx gauh ndo deix nyei jiu tong se benx box ganh dauh nyei jauv. Mbuo buatc benx cuotv daaih nyei sic, mbuo box fai tengx mienh douc waac. Da'faam yiemc nyei jiu tong se taan za'eix caux bieqc hnyouv doic. Mbuo juangc jienv taan za'eix, meih maaih nyei za'eix meih taan bun yie, yie taan za'eix bun meih, juangc jienv bieqc hnyouv doic. Aengx gauh ndo deix. Mv baac jiex mingh aengx gauh ndo se benx da'feix yiemc. Mbuo mangc naaiv norm faan tapv gunv zoux gunv ndo, gunv zoux gunv ndo, gunv zoux gunv ndo jienv njiec. Da'feix yiemc nyei jiu tong se benx korv-lienh nyei jiu tong. Maaih korv-lienh mienh, maaih korv-lienh nyei hnyouv dorh mbuo bieqc taux da'feix yiemc nyei jiu tong. Aeqv, ndo jiex wuov yiemc nyei jiu tong se benx koi nzengc hnyouv nyei jiu tong. Maiv dorngx bingx aqv. Maaih haaix nyungc yie mbuox nzengc meih, meih maaih haaix nyungc meih mbuox nzengc yie, dongh wuov sic jeiv haic nyei, dongh nyaiv haic nyei, gamh nziex haic nyei, mv benv gorngv nyei wuov, mbuo koi nzengc aqv. Naaiv benx ndo haic nyei jiu tong. Pou-tong mbuo mingh mv taux mv deix. Pou-tong mbuo nyei jiu tong naaic yiem da'yietv da'nyeic yiemc, fai nziex taux duqv da'faam yiemc, fai taux duqv da'feix yiemc hnangv. Da'hmz yiemc nyei jiu tong naaiv gengh aqc duqv mbuo mingh duqv taux naaic. Hnangv nor mv deix mbuo duqv gorngv jiex daaih aqv. Yie dorh mbuo daaih aengx nzamc mangc nzunc. Hnangv naaic, zien-zien ih ndorm nyei jauv-louc se yie oix dorh mbuo mangc taux yiem naaiv jiu tong gu'nyuoz, dorh mbuo mangc taux jiu tong yiem waac-hnamv. Weic zuqc jiu tong se oix zuqc benx cuotv yiem waac, jangx mbuo duqv hoqc, mbuo duqv mangc Ging-Sou duqv mbuox mbuo jiex daaih. Mbuo jiu tong doic nyei jauv-louc, mbuo haih bun nqoi maaih camv yiemc, maaih camv nyungc, maaih camv diuc za'eix, caux maaih diev nyungc mbuo qiemx zuqc jiu tong. Yie oix dorh mbuo juangc jienv, ih muonz fai ih ndorm nyei ziangh hoc mbuo mv haih mangc, mv haih mangc mv nzoih. Mv baac yie oix dorh mbuo mangc taux biaa nyungc waac-hnamv, biaa nyungc waac dongh wuov hinc cuotv benx waac-hnamv bun cai-doix, bun hmuangv doic, fai yiem cai-doix caux hmuangv doic gu'nyuoz. Mbuo mv haih, mbuo, naaiv se benx jiez gorn nyei waac hnangv. Ih ndorm yie zungv mv haih dorh mbuo bieqc mv taux yietc kang. Mv deix biaa kang naaiv yie zungv dorh mbuo bieqc mv taux yietc kang, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc mv gaux. Se gorngv mbuo haih gorngv jienv ei naaic mingh nor, ziangh hoc ninh zungv ndaauv nyei. Yie sienx gorngv dongh caux jienv bieqc daaih muangx mv deix, mbuo yaac mv haih yiem mv duqv ndongc naaic lauh. Pou-tong mbuo baamh mienh hoqc hiuv nyei jauv, jiez gorn hietc buon. Jiez gorn hietc buon naaic, mbuo oix njaaux haaix nyungc, oix gorngv haaix nyungc bun mienh, dongh jiez gorn nyei hietc buon nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo hnamv duqv ndo, corngh duqv ndo, ninh mbuo gauh haiz, ninh mbuo longc hnyouv muangx nyei mienh nor, hietc buon ga'ndiev maengx naaic zipv duqv camv jiex. Yiem naaic mingh ziepc lengh buon liuz nor, gunv zoux mbuo nyei buonv-sin gunv kouv, gunv zoux gunv mau, gunv zoux gunv mau jienv njiec, lauh deix nor mienh oix njormh aqv. Weic hnangv nor, njaaux nyei jauv mbuo mv cingx daaih maiv haih zoux yietc nzunc dorh yietc norm houx-dauh daaih, ziangh ziex norm ziangh hoc nyei njaaux hnangv nor tengx mv duqv. Oix zuqc bun nqoi nangh nangv nor, gorngv zoqc zoqc nor, liuz aeqv, mbuo yaac oix zuqc maaih nzamc zuoqc nyei jauv camv jienv camv jienv faaux. Hnangv nor, ndau wuov nyei, ih ndorm yie dorh mbuo mangc taux jiez gorn nyei jauv, bieqc hnyouv deix dien taux ninh nyei jiez gorn nyei ziangh, jiez gorn nyei jauv-louc, bieqc wuov norm leiz-baaix yie daaih dorh mbuo mangc taux da'yietv nyungc waac-hnamv. Jiez gorn nyei waac se hnamv daaih maaih deix mienh muoz doic yiem Taiv deic mbuo buatc mv deix fangx nyei, dongh wuov maaih buonc, se gorngv mbuo mangc yiem ndienc fai mangc yiem phone nor, nziex fangx faix deix. Mv baac gorngv mbuo koi mangc yiem com fai yiem laptop fai iPad fai nor, mbuo buatc fangx gauh nqaengc. Mienh muoz doic buatc mv deix naaiv cai-doix, maaih camv doix mienh, ninh mbuo duqv bieqc cai-doix wuic yiem Taiv deic duqv aanx daaih nyei fangx. Ninh mbuo hinc hnamv bun doic yiem nqox zorqv biangh, yiem nqox bun biangh auv liuz aeqv, gorngv waac bun jienv biangh liuz aeqv, gorngv waac gan biangh mingh liuz aeqv, auv zipv ndau wuov nyei biangh liuz aeqv, aengx dau nzuonx bun nqox. Hnangv naaic mbuo gorngv taux waac-hnamv, mv gunv mbuo ndongc haaix gox mbuo yaac qiemx zuqc haiz. Hnamv nyei waac naaiv ninh mv zeiz kungx bun taux haaix norm hnyangx-jeiv nyei mienh. Norm-norm hnyangx-jeiv mbuo oix hiuv oix haiz, mbuo yaac qiemx zuqc hiuv qiemx zuqc haiz. Hnangv naaic, oix dorh mbuo daaih mangc taux yietc nyungc jiu tong se hnangv haaix nor hinc jiu tong nyei jauv benx waac-hnamv. Jiez gorn nyei waac tengx mbuo corngh deix taux norm houx-dauh. Meih duqv haiz jiex meih nyei cai-doix ninh guaix gorngv, meih naaic mv hnamv yie. Duqv haiz jiex nyei fai? Duqv haiz jiex mbuo nyei cai-doix gorngv, ndau wuov nyei, meih mv hnamv yie. Fai ninh mbuo ndau wuov haih naaic gorngv, ndau wuov nyei, meih corc hnamv yie nyei fai? Yaac yiem hnyouv nor ninh mbuo haih hnangv nor hnamv, mv baac yiem nzuih nor ninh mbuo gauh camv ninh mbuo mv naaic lorqc. Ninh mbuo mv naaic gaax, meih corc hnamv yie nyei fai? Dorng jaa lauh daaih naaic, pou-tong ninh mbuo mv nangc naaic, naaic nyei mienh zoqc. Mv baac nor ninh mbuo gorngv deix waac-juotc, Ninh mbuo gorngv waac-juotc nqanx, gorngv daaih ndau wuov waac nzengc nor, ninh mbuo daaih gorngv, Meih naaic maiv hnamv yie. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, Meih naaic maiv hnamv yie. Ninh mbuo yie gorngv cuotv joux waac nor, bun cing gorngv ninh mbuo ngorc, ninh mbuo qiemx haic, ninh mbuo oix haiz mbuo aengx gorngv nzunc, aengx nzamc nzunc, aengx hinc nzunc hnamv bun ninh mbuo. Maaih deix mienh dorng jienv jaa daaih lauh haic, maaih fu'jueiv buangv biauv nzengc aqv, mv baac ninh mbuo corc zeiz haih gorngv, Meih maiv hnamv yie. Mbuo maaih nyei nyungc-nyungc mbuo zungv bun ninh nzengc mi'aqv. Mbuo nyei maengc zungv bun ninh nzengc mi'aqv. Ziangh hoc qaqv caux ninh dorng jaa benx mienh benx seix bun nzengc ninh mi'aqv. Mv baac ninh corc zeiz gorngv, Meih naaic maiv hnamv yie. Zoux bun dauh baav mienh daaih naaic mv bieqc hnyouv, Haa, zoux hnyouv meih gorngv yie maiv hnamv meih? Yie siev duqv yie nyei domh mienh diex maac nyungc-nyungc daaih caux meih dorng jaa. Mv maaih haaix nyungc dongh yie maaih nyei meih mv hiuv. Nyungc-nyungc meih caux yie maaih nyei mbuo juangc jienv ceix daaih longc duqv ndongc naaiv lauh, aengx corc gorngv yie mv hnamv meih. Aengx heuc yie aengx hinc gauh camv naaic, yie mv maaih nyungc haih zoux aqv. Mv deix jauv maaih laanh baav mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv cuotv fai ninh mbuo hnangv nor guaix cuotv. Eix leiz se mbuo mv bieqc hnyouv taux mbuo nyei cai-doic fai mbuo nyei hmuangv doic nyei waac-hnamv. Mbuo hinc hnamv bun ninh mbuo maaih deix hinc cuotv daaih mv doix dongh ninh mbuo oix hiuv oix haiz nyei. Mbuo dorh daaih mangc deix ndaangc. Ndaangc dorng jaa waac-hnamv nyei jauv mbienc hungh hec, gorngv duqv camv, gorngv duqv maac. Buangh doic haaix zanc maaih qangx dorh waac-hnamv daaih gorngv ndaangc. Haaix zanc jiu tong zinh ndaangc mbuo, dongh mbuo gox deix wuov baan, mv maaih wuov, mv maaih phone, mv maaih cell phone. Ndau wuov heuc dinc, heuc dienx mingh gorngv waac fai heuc dinc mingh gorngv waac, mv maaih norm qangx aqv. Mbuo buangh doic gorngv waac nyei ziangh hoc, ndau wuov sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc nor, waac-hnamv naaic hungh hec gau gorngv, mbienc gau yiem jienv ndau nzuqc meix, zanx jienv yiem hnyouv, buangh doic cuotv yiem nzuih siepv nyei, maiv aqc. Mv zuqc mingh haaix lorz, mv zuqc longc ziangh hoc hnamv, mv zuqc longc ziangh hoc corngh, ninh daaih yiem jienv mbuo nyei nzuqc meix dueiv aqv. Liuz, mbuo yietv dorng jienv jaa daaih, dongh mbuo mv gaengh duqv, mbuo benx jaax-zei auv jaax-zei nqox nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc naaic, meih yaac oix nzaeng yie, yie yaac oix nzaeng jienv meih. Jangx jienv oc, norm qangx dongh mbuo benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc, meih yaac oix nzaeng jienv yie, yie yaac oix nzaeng jienv meih, weic oix duqv meih benx yie nyei. Maiv oix bun benx ganh dauh nyei. Maiv oix ganh dauh caux meih gorngv waac. Maiv oix meih mingh caux ganh dauh gorngv waac. Se gorngv mbuo la'guaih buatc dongh mbuo hnamv wuov dauh caux ganh dauh gorngv deix waac yiem haaix norm dorngx lengh deix, ninh mbuo zungv maiv maaih hnyouv hnamv doic, mv baac mbuo nyei hnyouv mun gau daic aqv. Mun gau. Maaih deix ninh mbuo maiv mbenc jienv gorngv haaix nyungc lengh nyei jauv fai maaih hnamv bun doic, mv baac mbuo yietv buatc taux zoux bun mbuo mun gau, zoux bun mbuo haiz mueic jieqv, zoux bun mbuo haiz korv-fiqv gau, zoux bun mbuo haiz maiv oix yietc deix. Nzaeng, meih nzaeng jienv yie benx meih nyei, yie nzaeng jienv meih benx yie nyei. Dongh mbuo benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc, mbuo maaih naaic nyungc nzaeng nyei hnyouv. Maaih oix bun, meih naaic oix bun yie nzengc, meih naaic yie oix duqv nzengc. Maiv oix maaih buonc juangc caux ganh dauh. Maiv oix ganh dauh daaih nyauv meih caux yie. Mbuo maaih naaic norm nzaeng doic nyei hnyouv. Mbuo maaih naaic norm ndau wuov hanc doic. Mbuo gorngv taux hanc mv joux waac naaic, ninh zungv maaih nyei oc. Mbuo Giduc mienh yaac longc duqv nyei, gorngv duqv nyei. Dongh mbuo benx sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc wuov, za'gengh hanc nyei. Meih yaac hanc yie nyei sin, yie yaac hanc meih nyei sin, hanc meih nyei hmien, hanc camv nyungc nyei. Cingx daaih haih longc doic. Se gorngv mbuo maiv hanc doic yietc deix nor, maiv haih dorh mbuo bieqc duqv ndo nyei dorngx, dongh wuov siangx bun mbuo ndo wuov zoux cuotv ziex nyungc daaih nzaeng taux duqv benx mbuo nyei auv mbuo nyei nqox wuov. Mbuo buatc maaih mienh cieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc nzaeng jaax mborqv jaax, nqemh wuov dauh caux mbuo nyei gorngv waac mienh gorngv waac, nqemh mbuo nyei gorngv waac mienh mingh caux wuov dauh gorngv waac, nzaeng mborqv jaax. Wuov maaih deix zoux duqv nongv zoux duqv seix gau. Weic haaix diuc? Nzaeng jienv oix bun meih benx yie nyei hnangv. Yie oix yie ganh benx meih nyei hnangv. Hnangv nor, ndaangc mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo gorngv hnamv nyei waac, longx nyei waac, ceix doic nyei waac, naaic mbuo daaih zanc-zanc daaih mbenc ziangx hnyouv zuov jienv, weic zuqc mbuo oix gorngv bun ninh zipv duqv, oix gorngv bun ninh a'hneiv liuz, ninh siangx ginv mbuo hnangv, ninh siangx nyunc mbuo hnangv, ninh siangx oix mbuo hnangv, mv oix bun ninh haiz ganh dauh, mv oix bun ninh hnamv, mv oix bun ninh oix ganh dauh. Ndaangc dorng jaa mbuo daaih maaih deix za'eix buangv nzengc mi'aqv. Yietv dorng jienv jaa liuz, mbuo nyei waac-hnamv bun doic jiez gorn gorngv saa jienv, saa jienv, saa jienv njiec, zoqc jienv, zoqc jienv, zoqc jienv njiec mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc hnangv nor? Yietv dorng jienv jaa liuz, mbuo nyei waac-hnamv bun doic gorngv zoqc jienv, zoqc jienv njiec. Aeqv, hnangv naaic mbuo ziouc mv hnamv aqv fai? Weic gorngv, weic mbuo maiv gorngv maac, weic mbuo maiv nzamc maac liuz nor, mbuo ziouc hnamv mbuo nyei cai-doix zoqc jienv, zoqc jienv, zoqc jienv njiec fai? Lauh mingh lauh daaih nor, maaih mienh cingx daaih haih gorngv cuotv joux waac, meih naaic daaih maiv hnamv yie. Zien-zien nor mbuo maaih nyei mbu'ziex nyungc longx fai maaih jaax-zinh fai nyungc-nyungc naaic, mbuo zungv bun ninh nzengc mi'aqv. Mv baac ninh corc zei gorngv cuotv gorngv mbuo maiv hnamv ninh. Mv gunv mbuo bun ndongc haaix camv ninh, maaih mienh haih hnangv nor haiz, liuz haih hnangv nor gorngv cuotv daaih. Ziangh zien mbuo hiuv duqv se mv zeiz gorngv longc jienv doic, liuz mbuo nyei hnamv bun doic zaamv jienv zaamv jienv mingh. Zien-zien ninh mv zeiz hnangv naaic. Mv baac mbuo mv zuqc lorz waac mingh nduov ninh. Mbuo mv zuqc longc waac mingh orn hnyouv ninh. Mbuo mv zuqc longc waac mingh ceix ninh. Liuz aeqv, dongh mv deix waac naaiv gorngv zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec hnangv. Mv baac yiem hnyouv zungv hnamv, yiem hnyouv zungv oix, yiem hnyouv yaac dingc wuonv hnyouv mi'aqv. Aeqv, yiem beih zaangc mbuo gorngv cuotv, mbuo zoux cuotv daaih nyei, mv doix dongh wuov mbuo yiem hnyouv nyei jauv hnangv. Hnangv nor bun mbuo mangc taux ndau wuov nyei jiu tong, yiem waac nyei jauv ninh haih hnangv nor benx cuotv daaih. Jangx hnangv yie gorngv nor, weic haaix diuc, weic haaix diuc, weic haaix diuc mbuo nyei cai-doix maaih deix ninh mbuo hnangv nor haiz, maaih deix ninh mbuo hnangv nor gorngv, mbuo nyei waac-hnamv fai mbuo nyei hnamv bun mbuo nyei cai-doix za'gengh zoqc jienv njiec fai? Fu'jueiv yaac fih hnangv nyei. Dongh faix nyei ziangh hoc maa die mbuox ninh gorngv, Aa dorn aac, meih gengh kuh hnamv haic, aa maa gengh hnamv haic meih, aa die gengh hnamv haic meih. Dongh fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo benx domh mienh, mbuo yaac gorngv mbuox ninh mbuo nyei, mbuo zom ninh mbuo maac nyei, mbuo qam ninh mbuo maac nyei. Aeqv, dinh hnoi ninh mbuo hlo jienv hlo jienv daaih, ninh mbuo yaac maiv oix mbuo mingh qam ninh mbuo. Ninh mbuo yaac maiv oix mbuo zom ninh mbuo. Mbuo yaac maiv haih zom ninh mbuo hnangv ninh mbuo faix benx fu'jueiv nyei ziangh hoc aqv. Mbuo yaac maiv haih qam ninh mbuo hnangv ninh mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc. Ninh nyei waac eix leiz tiuv jienv tiuv jienv mingh. Mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz ni, dongh mbuo naaiv nyungc hnamv bun doic za'gengh zaamv jienv njiec fai? Ei mbuo hiuv zungv maiv zeiz, zungv maiv zeiz. Yiem Meiv Guoqv yiem deix mbuo nyei douz zong, yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, Janx ninh mbuo gorngv bun doic i hmuangv gu'nyuoz gorngv, Yie hnamv meih, fai Meiv Guoqv nyei waac gorngv, I love you. Ninh mbuo oix zuqc hnoi-hnoi haiz. Se gorngv zoqc hnoi ninh mbuo mv haiz ninh mbuo nyei cai-doix gorngv, Yie hnamv meih nor, maaih mienh za'gengh hnyouv namx nyei oc. Meiv Guoqv nyei, lengc jeiv nyei Meiv Guoqv nyei Janx, lengc jeiv nyei Meiv Guoqv nyei Janx, ba'laqc orv siqv doic, ba'laqc siqv doic, ba'laqc orv jaau doic haic. Ndau wuov nyei, ba'laqc siqv doic, ba'laqc orv jaau doic. Zoux duqv horpc naaiv longx nyei, mv baac ba'laqc siqv ba'laqc orv jaau doic naaiv zoux bun ndortv hnyouv gauh siepv. Haaix hnoi haaix zanc mbuo mv duqv hiuv, mbuo mv duqv haiz, mbuo mv duqv zipv liuz nor, mbuo ziouc ndortv hnyouv, ziouc haiz gorngv mbuo mv duqv hnamv aqv. Mbuo nyei cai-doic maiv hnamv mbuo mi'aqv. Nyungc-nyungc ninh oix zuqc maaih bouc nyei. Longc duqv maac haic, ninh nyei jaax-zinh yaac maiv jaaix. Longc duqv ba'laqc saa haic, ninh nyei jaax-zinh yaac maiv jaaix. Hnangv naaic nyungc-nyungc oix zuqc maaih bouc, oix zuqc horpc bouc nyei. Yie oix taan nyei jauv se yiem mv dauh fin-saeng. Mv dauh fin-saeng ninh benx yietc dauh Giduc mienh. Ninh benx yietc dauh fin-saeng. Ninh duqv youh lungh ndiev zaah taux ziex fingx mienh nyei douh zong, ninh mbuo nyei zong-zei, yiem lengc jeiv nyei yiem jiu tong nyei jauv. Mv dauh fin-saeng gengh maaih yietc dauh maaih mengh hoc haic nyei fin-saeng yiem naaiv lungh ndiev, weic zuqc ninh fiev mv buonv sou gorngv taux biaa nyungc waac-hnamv, aeqv, yaac duqv faan cuotv benx ziex nyungc waac, ziex fingx nyei waac, weic zuqc ninh gorngv daaih nyei, ninh zaah daaih nyei gengh maaih eix leiz haic, tengx dongh wuov muangx nyei mienh, hoqc hiuv nyei mienh tengx duqv ninh mbuo camv haic nyei. Hnangv naaic yie oix dorh ninh gorngv daaih nyei waac hlaau deix, liuz yie ganh aengx jaa deix, dorh ninh zaah daaih nyei naaiv biaa nyungc waac-hnamv dorh daaih taan bun mbuo. Ninh nyei mbuox heuc Doctor Gary Chapman. Ninh gengh benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh, zunh doz mienh, fiev sou mienh, njaaux taux hmuangv doic, liuc leiz taux hmuangv doic la'nyauv nyei fin-saeng. Ih zanc ninh zengv gox aqv. Ninh zengv gox hnyangx-jeiv maaih camv aqv. Mv baac m'nqorngv-famv corc zei nzang nyei, m'nqorngv-famv corc ndau wuov nyei liouc nyei, guai nyei, njaaux yiem cai-doix nyei wuic camv, fiev sou cuotv camv. Mbuo mienh mv gaengh duqv faan ninh nyei mv buonv sou dongh biaa nyungc waac-hnamv naaiv, mv baac maaih ziex fingx duqv dorh ninh nyei sou daaih faan benx ninh mbuo nyei cuotv seix waac mi'aqv. Mv dauh fin-saeng ninh gorngv taux mbuo baamh mienh lengc jeiv nyei benx hmuangv doic, benx cai-doix nyei mienh. Mbuo mv bieqc hnyouv doic, mbuo maaih dorngx cai, mbuo maaih dorngx guaix, maaih dorngx laaic, maaih dorngx ngopv, maaih dorngx fih nzaeng fih caengx, camv nyungc nyei benx cuotv. Se weic ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo benx jienv hmuangv doic, oix hinc hnamv bun doic, mv baac mbuo gorngv maiv zuqc mbuo nyei cai-doix fai mbuo nyei hmuangv doic oix hiuv, oix haiz nyei waac-hnamv. Ninh gorngv taux biaa nyungc waac-hnamv. Deix yie oix dorh mbuo daaih mangc muonc, mangc taux yietc kang yietc kang nyei. Da'yietv kang waac-hnamv naaic haaix nyungc? Liuz hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux ninh nyei eix leiz? Liuz aeqv, hnangv haaix nor dorh daaih longc, dorh daaih hoqc longc yiem mbuo dorng jaax nyei jauv? Se gorngv mienh muoz gan jienv yie mingh, gan jienv yie mingh, yie oix dorh mbuo daaih mangc muonc mv deix biaa nyungc waac-hnamv. Ziangx liuz nor, mbuo haih zaah mangc gaax mbuo ganh, haih zaah mangc gaax mbuo ganh, yie nyei waac-hnamv naaiv haaix nyungc? Hnangv mbuo mienh, mbuo mingh haih hoqc ziex fingx ziex fingx nyei waac, mv baac mbuo Iu-Mienh nyei waac naaic gorngv daaih bun mbuo gauh bieqc hnyouv longx, haiz gauh zuangv mbuo. Mbuo mingh haiz bieqc mienh nyei laangz, bieqc mienh nyei biauv, gorngv mbuo mienh nor, o, mbuo haiz naaiv mienh aqv, yie zuqc aqv, doix aqv, wuov nyungc, maaih norm eix leiz. Hnangv naaic mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx m'jangc m'sieqv, mbuo maaih ziex yiemc mienh, aeqv, mbuo nyei hnyouv hnamv naaic maaih deix caux ganh dauh nyei doix, maaih deix caux ganh dauh nyei mv doix. Maaih deix mbuo nyei cai-doix gorngv mv zuqc mbuo nyei waac-hnamv, mbuo yaac haiz mv duqv zipv hnyouv qaqv. Se gorngv mbuo gorngv nyei waac-hnamv bun mbuo nyei cai-doix, bun mbuo fu'jueiv mv doix dongh ninh mbuo oix hiuv oix haiz nyei nor, yaac tengx mv duqv ninh mbuo. Tengx duqv deix baav nyei mv baac tengx maiv duqv camv. Se gorngv mbuo gorngv duqv zuqc ninh mbuo oix nyei waac, ninh mbuo zipv nyei waac nor, wuov nzunc mbuo mv zuqc gorngv camv gorngv zoqc nyei, mv baac maaih eix leiz maaih hniev-soux jaaix bun ninh mbuo, camv bun ninh mbuo mi'aqv wuov nyungc. Ndau wuov nyei baamh mienh nyei waac-hnamv se hnangv nor. Ndau wuov dongh zoux cuotv daaih fai mbuo duqv buatc duqv hiuv duqv haiz nyei, benx longc nyei jauv ceix bun mbuo. Yie hnamv daaih ndau wuov mbuo nyei ziangh hoc jiex mi'aqv. Hnangv nor, yie gorngv deix jiez gorn nyei waac mbuo naaiv ndaangc liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix, mbuo daaih bieqc wuov norm leiz-baaix yie dorh ndau wuov mbuo naaiv corc zeiz maaih ndau wuov nyei camv norm dorngx nyei, se gorngv yie haih gorngv duqv muonc gorngv duqv nzengc mv deix liuz aeqv, cingx daaih ndau wuov bieqc nor nziex ziangh hoc lauh ndaauv haic. Hnangv naaic laai aac, yie dingh jienv naaiv bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih ndau wuov nyei mangc muonc mingh buatc ziangh hoc jiex lauh ndaauv aqv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv nzuonx daaih aengx buangh mbuo liuz aeqv, aengx duqv taan deix jiez gorn. Hnamv daaih mv nzunc se benx da'yietv dongh mbuo mv duqv buangh daaih aav lamh i hlaax nyieqc mbuo nzuonx daaih buangh doic weic hnangv jangx gorngv, Janx-Taiv waac gorngv หายคิดถึง orqc, dongh mbuo jangx haaix doic, mbuo zuqc nzuonx daaih jiez gorn dongh mbuo buangh doic hiuv duqv laanh orn laanh nyei hnyouv gorngv mbuo mv dingh laaih, mbuo ziouc se aengx maaih yiem naaiv dienx taaih nyei hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, ziouc se aengx maaih njaaux yiem naaiv dienx taaih. Mbuo ziouc se aengx buangh jienv hoqc hiuv jienv lauh ndaauv nyei mingh taux mangc gaax haaix dauh mingh caux Tin-Hungh yiem ndaangc liuz mbuo cingx daaih duqv buangh. Hnangv naaiv se benx longx haic nyei oc, longx haic nyei qangx. Laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, fih hnangv nyei mv buangh doic liuz mbuo aengx duqv nzuonx daaih juangc jienv buangh doic nyei jeiv nyei hnangv. Jangx mbuo jiez gorn hiuv gorngv mbuo tiuv deix ziangh hoc hnangv nor njiec siang deix yiem da'yietv nzunc siang deix bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz liuz, se gorngv mbuo duqv hiuv duqv haiz liuz nor, mv dungx la'kuqv jiu tong bun doic. Hnangv jangx gorngv jiu tong yaac longc jienv haic. Se gorngv meih mbuo bieqc daaih meih mbuo haiz meih mbuo mv jiu tong mbuox mienh, mienh mv hiuv, mienh mv hiuv nor, ninh mbuo ziouc mv haih aengx nzuonx daaih zimh jienv ov, norm leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc yiem Esie Bung nduoh norm ziangh hoc oc. Se gorngv meih mbuo mv mbuox gorngv ov, yiem Meiv Guoqv bung leiz-baaix luoqc, leiz-baaix hmz lungh muonz zanc siec norm ziangh hoc oc. Se gorngv mbuo mv aengx zunh jienv taan mbuox doic nor, mbuo ziouc mv hiuv nor, mbuo ziouc naaic piatv yaac bungx ndortv mingh. Hnangv naaic nor, naaiv yaac benx yietc kang dongh mbuo oix zuqc juangc jienv oc, taan bun doic, chia sẻ bun doic liuz aeqv, aengx zunh mbuox doic, jiu tong mbuox mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mienh muoz gorx-youz dorh muoz gorngv mbuo nzuonx daaih longc naaiv norm siang-ziangh hoc liuz aeqv, hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv nor, mv zeiz yiem ih muonz, yiem ih ndorm ih muonz mbuo juangc jienv hoqc liuz, hitv deix aengx dorh mingh bungx li lan cuotv, li lan se eix leiz aengx dorh mingh bungx nzuonx nqaang. Mbuo aengx fih hnangv nyei aengx duqv mangc, mangc nzuonx nqaang, buatc nzuonx nqaang. Mv baac meih mbuo fiev nzaangc daaih nor, yie mbuo mv haiz orv, yie mbuo mangc mv buatc oc. Hemx yaac hemx mv haiz, ceng yaac ceng mv haiz. Hnangv naaic se longc hnyouv haic liuz, hnangv jangx fin-saeng duqv lengc jeiv nyei jiu tong daaih gorngv taux jiu tong nyei jauv naaiv se longc jienv lengc jeiv nyei, mv gunv yiem hmuangv doic fai yiem doic, yiem kang kang, yiem gu'nyuoz, se gorngv mbuo kungx hnamv yiem hnyouv, yiem mbuo nyei nqorngv-famv hnamv daaih, mbuo mv jiu tong cuotv mingh, ganh dauh mv hiuv, ganh dauh mv haih bieqc hnyouv. Hnangv naaic mbuo zuqc maaih jiu tong liuz aqv. Mbuo mangc gaax hnangv haaix nor jiu tong dongh haih ceix doic, naaiv se benx longc jienv haic. Hnangv haaix nor jiu tong dongh haih aengx zaangv mbuo nyei hmuangv doic wuonv, hnangv haaix nor jiu tong weic zaangv mbuo nyei zoux gong doic haih bieqc hnyouv doic, naaiv se benx longc jienv haic. Liuz aengx dongh ih ndorm orqc, dongh wuov fin-saeng gorngv taux biaa nyungc waac-hnamv. Ih muonz mbuo jiez gorn deix dien ndaangc, jiez gorn deix dien se deix dien mueiz hnangv, weic zuqc se mv gaengh za'gengh bieqc ninh nyei orv, weic zuqc maaih biaa nyungc waac-hnamv naaiv mangc gaax maaih haaix nyungc hitv deix fin-saeng aengx manc-manc dorh daaih zueiz yietv zueiz nyeic jienv bun mbuo duqv mangc, bun mbuo duqv corngh jienv mangc jienv mingh hnamv taux, ei, yie maaih haaix nyungc orqc, yie qiemx zuqc haaix nyungc nyei hnamv, dongh haaix nyungc nyei waac-hnamv nor, dongh benx yie nyei maengc yie qiemx zuqc, fai dongh nyei cai-doix nyei auv qiemx zuqc, nyei nqox qiemx zuqc, ninh mbuo oix zuqc gorngv naaiv nyungc camv-camv, Hnangv nor zoux bun mbuo nyei auv fai mbuo nqox duqv maaih qaqv camv. A'jang, gorngv a'jang wuov fin-saeng duqv bungx wuov cai-doix, naaiv hnyangx se yiem wuov ndiev Teak Garden Resort orqc. Naaiv hnyangx se yiem wuov Teak Garden Resort. Naaiv cai-doix nyei wuic, fin-saeng bungx liuz haiz jang haic. Yie gorngv oix zuqc daux gaux jienv mienh muoz, mbuo aengx oix maaih cai-doix nyei wuic, hnamv daaih dauh dauh aengx oix maaih nyei. Hnangv naaiv nor daux gaux jienv orqc, gengh haiz buatc liuz gengh haiz jang haic aqv, gengh oix maaih haic aqv orqc. Hnangv naaiv nor gaux kaeqv. Fin-saeng nzuonx daaih, benx njaaux jienv gorngv waac-hnamv. Naaiv jang fin-saeng njaaux daaih gorngv taux ndau wuov, mbuo zuqc gorngv waac-hnamv ndaangc dorng jaa gorngv liuz naaiv nqa'haav dorng liuz jaa aengx gorngv naaiv se zoqc njiec orqc, ndaangc gorngv camv jienv faaux. Zien-zien nor waac-hnamv hnangv gorngv fin-saeng gorngv haav bung Meiv Guoqv bung, haiz hnoi gorngv, haiz hnoi mv haiz liuz nor, haiz joux waac nor haiz, maaih nyungc sic cuotv fai mv haiz joux waac. Mv bung mbuo mv nangc gorngv orqc, mv nangc gorngv. Zien-zien nor horpc zuqc gorngv waac-hnamv, gorngv hnamv. Fin-saeng naaiv mbuo zuqc gorngv waac-hnamv bun mbuo nyei, hnangv gorngv fin-saeng gorngv dorng jaa ndaangc, ndaangc dorng jaa nqa'haav dorng jaa, gorngv waac-hnamv bun taux mbuo nyei cai-doix, mbuo nyei dorng jaa mienh zeiz fai? Ninh aqv, laanh tov mbuox dangh meih mv nor la'guaih gorngv waac-hnamv bun ga'nyiec nyei mienh nor mv zeiz ndau wuov a'meix naaiv, mbungh mbungh longx oc. Zuqc gorngv waac-hnamv bun a'meix hnangv oc. A'laah oc, gorngv waac-hnamv bun a'meix aqv oc, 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 hnangv nor, mv nor la'guaih gorngv waac-hnamv bun dieh dauh, dieh dauh nor, ninh sic cuotv naaiv. Mv baac zuqc gorngv waac-hnamv bun พี่หมี. Yie mbuo haiz gorngv nyei. Zeiz nyei wuov, lengc jeiv nyei mbuo hinc hnamv naaic, mbuo maaih camv nyungc nyei hnamv hinc cuotv da'yietv orqc, hinc wuov hanc zoux auv zoux nqox nyei doic. Naaiv nyungc waac, waac-hnamv mbuo hinc nor, oix zuqc bun hinc bun mbuo auv mbuo nqox. Mv baac oix zuqc aengx hinc waac-hnamv bun hnangv gorngv mbuo zoux jiu-baang doic nyei mienh fai mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai liuz aengx caux jienv mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, camv nyungc nyei waac-hnamv. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc hinc duqv horpc gorngv haaix nyungc hnamv dongh mbuo hinc bun dauh. Liuz mv baac waac-hnamv nor, I love you, honey naaic nor, oix zuqc gorngv bun พี่หมี. Yie fih hnangv nyei, I love you, honey, meih, yie oix zuqc gorngv bun meih oc. Liuz heuc ganh dauh benx honey duqv, fin-saeng mv baac fin-saeng oix zuqc gorngv bun dorc oc. Mv baac haaix zanc gorngv gorngv yiem Meiv Guoqv bung mv gorngv nor, haiz gengh ih hnoi mv haiz I love you fai honey nor haiz gengh mv dongh nyungc aqv. Mv baac yiem mbuo Iu-Mienh, yiem Taiv deic, Asia, Vietnam, Janx-Zei, Janx-Lauv, yietv haiz I love you nor, sin-bieiv jiex nzengc aqv. Mv haiz jiex. Mv baac liuz hitv deix gorqv-kaeqv wuov maaih camv nyungc yoc, hitv deix mbuo maanc hoc maaih biaa nyungc waac-hnamv dongh fin-saeng oix njaaux mbuo naaic. Maaih deix naaic ninh mbuo mv zanc-zanc oix haiz gorngv I love you oc, mv baac ninh mbuo oix dongh mbuo zoux ganh nyungc bun. Hnangv nor hitv deix maaih maanc zuov jienv, hnangv nor hitv gaengh gorngv yie naaiv weic zuqc hitv deix fin-saeng maaih maanc njaaux gorngv mbuo nyei auv naaic yietc dauh yietc dauh, mbuo baamh mienh naaic yietc dauh yietc dauh jiem mangc gaax. Mbuo zanc-zanc gorngv honey, honey, mv baac daaih liuz haiz lov nyei, weic zuqc wuov ngunc haic. Hnangv gorngv nor zuqc nyei wuov, mv zeiz gorngv nyungc zeiv zoux nyungc zeiv bun. Yie hnoi nyei hnoi mingh nzuonx jienv maengx la'bangv wuov naaic, yie zorqv wuov, yie lorz maaiz deix biouv, zien mv zeiz yie mbuo ganh nyei biouv lorqc, liuz naaiv aengx wuotv deix gaeng-tiux daaih fungx bun ninh cuotv daaih ndie se lorh nyei aqv. Gaeng-tiux nor zoux zuoqc mingh, mv baac fungx mingh taux wuov naaiv ninh zueiz mi'aqv nor, ninh cuotv daaih gorngv, Aav, daaih ga'fiqv gorngv haiz gaeng-tiux naaic ninh zueiz mi'aqv, maiv haih nyanc aqv. Yie mbuo mv bun nyanc gaeng-tiux nyei oc, mienh muoz, yie mbuo nyanc gaeng-tiux nyei, gaeng-tiux naaic jaaix. Ninh gorngv gaeng-tiux zueiz mi'aqv, mv duqv nyanc aqv. Nyanc biouv nor se duqv nyanc nyei, waaic dien hnangv. Ninh gorngv, mv baac haiz longx hnyouv. Mv gorngv gaeng-tiux zueiz, mv baac ninh haiz longx hnyouv nyei aqv laac. Ninh mv nyanc gaeng-tiux, mv baac ninh buatc gorngv gaeng-tiux naaic se hnamv nyei. Zeiz nyei, zeiz nyei. Weic zuqc ninh oix nyanc gaeng-tiux nyei oc, พี่หมี oix nyanc gaeng-tiux nyei oc. Ok, naaiv yaac benx yietc nyungc dongh wuov, gorngv yietc dauh yietc dauh nyei ninh mbuo duqv zipv nyei waac-hnamv oc, duqv zipv nyungc baav zingh nyeic fai dongh mbuo hietv hnyouv ninh mbuo. Naaiv yaac benx hnyouv qaqv bun ninh mbuo camv longx haic oc. Hnangv naaic nor mbuo mangc gaax hitv deix mbuo maaih maanc aengx daaih juangc jienv hoqc hiuv gorngv yietc dauh yietc dauh baamh mienh ninh nyei waac-hnamv maiv fih hnangv jaax. Hnangv naaic nor, ok aqv. Norm ziangh hoc oix mangc daaih meih wuom yiemx mangc gaax, yiemx mungv naanv, yiemx mungv naanv gorngv dorngx yiemx zingh maaiz mangc gaax. Hnangv nor, zanc yie mbuo oix mangc dangh mangc gaax yiem. Deix se bungx cuotv naaiv ninh cuotv bei. Mangc gaax, weic zuqc yie zoux i nyungc wuov, Yie zoux zuqc ndau wuov hnangv gorngv ndau wuov, yie zoux PowerPoint hietv jienv yaac zeiz nyei, liuz yie zorqv faaux baeng zaqc naaiv faaux, nor yie buatc ninh haaix jangx mv haih cuotv fai, mv baac yie seix mangc gaax. O, cuotv nyei mv baac mv nangc nzangc, laanh mv nangc nzangc. Ninh yiem zuqc mv nangc ziangx dorngx. Za'gengh oc, da'yie hnangv naaiv yie zorqv bun faaux nor, zorqv faaux nor, mbuo yietc zungv yaac buatc aqv. Zorqv faaux nor yietc zungv buatc, gengh oc laah. Nyei naaiv, tov naaiv. Ok. Mienh muoz hnangv daaih mienh muoz, buatc nyei fai mv buatc za'gengh oc. Daaih mv buatc. Gaax yie gaax dieh mangc gaax wuov, yiem bung cuotv bung, buatc fai mv gaengh buatc. Laah, daaih mv buatc, da'yie bungx cuotv deix naaiv, yie hnangv daaih bungx cuotv naaiv ga'yaauc deix. Naaiv bun mienh muoz mangc mv buatc mv dien naaiv oc. Naaiv ninh mv nangc yiem ziangx mbu'ndongx. Naaiv nor ninh bieqc biauv daaih, naaiv ninh bieqc yie mbuo biauv daaih, bieqc yie mbuo gen daaih oc. Ninh mv deix wuom aqv. Ninh hnamv haic yie mbuo bieqc taux naaiv gen daaih oc. Ninh bieqc taux gen, yie mbuo caeng dangx la'haaix, ninh bieqc buangv nzengc aqv laah. ห้าทุ่มครึ่ง นิดหน่อย Bieqc taux caeng dangx nor maah. ประมาณนี้ Bieqc taux caeng dangx deix lorqc, bieqc taux caeng dangx deix lorqc. ประมาณ Gaengh oc laaih naaiv mv deix naaiv, norm dorngx naaiv se a'hmuangx ninh kouv loh daaih taux naaiv gaengh ndaangc. Naaiv a'hmuangx hnangv orqc. Naaiv a'hmuangx wuov, liuz naaiv duqv bieqc taux naaiv. Ih ndorm ni, ih ndorm taux haaix nyei? Ih ndorm faaux coux nyei mborqc, ih ndorm bieqc taux biauv, bieqc taux wuov. Mangc gaax norm naaiv ndau wuov yie mbuo nyei gaengh ndaangc, ih zanc wuov haaix deix cie naaic, wuom yiemx njiec mingh loh ndau gaengh ndaangc, yiem ndau gaengh ndaangc, wuom caux daaih jienv nyei. Naaiv nor a'ndorm hietc norm ziangh hoc wuov, ndau hietc norm wuom caux aengx daaih jienv nyei, ih zanc hnangv jienv faaux orqc. Naaiv taux mbuo mangc taux ndau wuov yie mbuo nyei ndau gaengh ndaangc ndau, naaiv wuom daaih buangv nzengc lorqc laah. Wuov dienx taaih nyei cie mv dingh ndau ga'ndiev haah? Mv dingh oc laah, dienx taaih cie mv dingh ndau ga'ndiev. Dingh ndau ga'ndiev buangv nzengc. ขณะนี้เวลาประมาณ Mv norm naaiv se a'hmuangx daaih taux gaengh ndaangc wuov bun meih mangc wuov laah. น้ำก็ยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือลุ้นไม่ให้ขึ้นนะครับ แต่ว่า ยังครับอาจารย์ เหลืออีกประมาณ 10 เซนก็จะขึ้นบนนี้ครับผม ผ่านมาไม่กี่นาที จากที่รายงานเมื่อกี้ ตอนนี้น้ำขึ้นแล้ว ล่าสุด Nor mienh muoz duqv haiz duqv buatc nor, zuqc daux gaux weic oc, daux gaux weic Zingh Maaiz nyei saengv orqc, naaiv Zingh Maaiz benx ninh norm saengv hlo nyei. ตอนนี้น้ำก็ท่วมมาถึงถนนหน้าหมู่บ้าน Yietv norm se lorqc orqc, สถานการณ์ล่าสุดนะครับ น้ำเริ่มไหล Liuz maaih jiu-baang, maaih leiz-baaix dorngh, maaih sienx Yesu mienh, maaih mienh camv nyei. Hnangv naaic nor hnamv daaih ninh mbuo buangh zuqc naaiv deix kouv naanc, buangh zuqc wuom yiemc nor hoic ninh mbuo camv nyei nor, jangx taux yaac daux gaux weic ninh mbuo. Ok, daux gaux weic deix yaac se gorngv haaix dauh duqv kungx nor, caauv deix hnangv caauv daaih gaeqv daaih oc. Caauv nyei. Maiv lamh dorngx, maiv lamh dorngx mingh maaiz nyanc naaiv, wuom yiemx jienv naaic. Wuom hopv naaiv se mbuo maaih, mbuo maaiz ziangx duqv deix maaih lorqc, baac lauh nor daaih maiv wuom hopv aqv. Naaiv mangc gaax laah, duqv kungx nor dorh deix wuom daaih, dorh deix hlang caauv, wuov hlang lauz haaix dauh. Wuov nyanc wuov ninh mbuo heuc nyungc wuov หมี่ต้ม aqv orqc, nyanc หมี่ต้ม fai nyanc มาม่า orqc. Naaiv mienh muoz mbuo duqv buatc fienx, mbuo duqv haiz fienx nor, mbuo yaac fih hnangv nyei orqc, jangx taux yaac daux gaux weic oc, daux gaux weic Zingh Maaiz nyei mungv nyei mienh orqc, mv gunv ninh mbuo yiem naaic nyei mungv. Naaiv benx da'nyeic nzunc nyei orqc, gorqv-kaeqv daauh nzunc wuov mv ndongc naaiv hlang. Daauh nzunc wuov uv norm leiz-baaix orqc, jiex daaih uv norm leiz-baaix daauh nzunc mv ndongc naaiv hlang. Taux deix ndiev maengx yie mbuo nyei wuov, ndiev maengx jauv-hlen hnangv, ninh mv jiex mbuo mv jauv mv bung, mv baac haaix bung haaix bung jiex jauv nor mv baac zuqc nyei. Mv baac mv nzunc nor ninh daaih jiex mv bung jauv daaih faaux orqc, hnangv daaih hlang jienv daaih. Hlang hlang jiex nor hnamv daaih hitv hmuangx fai taux njang ndorm za'gengh hlang jiex. Ih zanc weic zuqc ninh aengx tuix jienv daaih nyei, ninh aengx bieqc jienv daaih, bieqc jienv daaih nyei, jaa camv jienv daaih, jaa camv jienv faaux. Fin-saeng gauh kaeqv ei naaic nor, ging-zien naaic mv zingh maaih zungv maiv mbiungc orqc, mv baac yiem jiex wuom-nyuonh wuom-gorn wuov, wuom-nyuonh daaih, wuom-nyuonh daaih. Zingh maaih, zingh maaih ih zanc mv maaih mbiungc duih orqc. Mv maaih mbiungc ih zanc naaiv horngz haic oc. Horngz maaih nyutc, maaih nyutc fai? Maaih nyutc, maaih nyutc. Meih mangc maah, naaiv gapv zatv nyei camera ziux bun nyutc naaiv, nyutc doqc daaih oc. Zeiz nyei. Hnangv nor mienh muoz naaic mv zeiz gorngv duih mbiungc liuz wuom yiem, mv baac yiem jiex wuom-gorn, wuom-gorn wuom-nyuonh yiem jiex Janx-Maa wuov bung. Hnangv nor bun cing gorngv wuov jiex Janx-Maa wuov bung duih domh mbiungc. Hnangv nor ninh cingx daaih yiem, maaih naaiv deix wuom yiem jiex wuom-gorn wuom-nyuonh liouc jienv daaih. Hnangv nor camv nyei liouc jienv taux naaic zingh maaiz. Liuz jiex naaic zingh maaiz mv zeiz zingh maaiz hnangv oc. Yiem naaiv diuh ndoqv แม่น้ำปิง naaiv da'faanh ninh liouc jienv mingh taux haaix nor, i bung ndoqc hlen nyei mungv laangz daaih zuqc buangh, buangh naaiv deix wuom liouc jienv njiec taux haaix ga'kaeqv yiem, njiec taux Siang-Lauh, njiec taux Siang-Lauh nor, yiem Siang-Lauh nor cuotv kuaaiv mi'aqv. Ndaauv nyei oc, ndaauv nyei hnamv daaih longc yietc norm leiz-baaix lengh deix cingx daaih taux Siang-Lauh wuom naaic. Weic zuqc ninh yiem naaiv mingh Siang-Lauh nor maaih 800, yiem ndoqv norm nziex baav 1000 norm ndiouh, wuom nyauv ngau. Se gorngv yie mbuo tiux cie zaqc zunv daaih taux 800 norm ndiouh, 800 norm la'bieiv ndiouh wuov. Hnangv nor se mienh muoz mbuo duqv haiz fienx oc, laengz zingh ga'kaeqv duqv bungx deix fangx mbuo juangc jienv yaac hnamv taux yaac daux gaux weic oc, weic Taiv deic, weic zingh maaiz oc, zingh haiv yaac fih hnangv nyei buangh wuom oc, maaih ziex norm dorngx nyei yaac buangh wuom. Hnangv nor fin-saeng nqa'haav laai gorngv maaih deix hnyouv aengx jaa dongh ih muonz ih hnoi mbuo aengx duqv juangc jienv buangh doic liuz gorngv maiv hnyouv nor, hnangv tov fin-saeng daux gaux weic oc, ih hnoi mbuo aengx duqv dorng naaiv norm ziangh hoc liuz aqv. Mbuo diqc norm leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc, nduoh norm ziangh hoc yiem Esie bung, nduoh norm lungh ndorm zanc yiem Esie bung. Liuz mv baac yiem Meiv Guoqv bung oc se benx siec norm lungh muonz zanc, leiz-baaix hmz wuov muonz oc. Hnangv nor mbuo nzuonx daaih aengx buangh doic juangc jienv aengx hoqc jienv mingh oc. Hnangv nor setv mueiz tov fin-saeng daux gaux buonv norm ziangh hoc yaac. Ziouv aac, yie mbuo benx hungh hec nyei zipv mun, hungh hec nyei buangh zuqc sic, hungh hec buangh zuqc naaiv norm baamh gen nyei seix hnyouv nyei sic, mbiungc-nziaaux nyei jauv haih zoux hoic zuqc yie mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo duqv buatc Kaeqv Fuqv Fin-Saeng taan deix taux maaih wuom yiemx jienv, yiemx jienv, hlang jienv, hlang jienv faaux taux ziex norm dorngx. Lengc jeiv nyei dienx taaih nyei biauv ih zanc wuom yaac bieqc taux gu'nyuoz mi'aqv, zungv hlang jienv camv jienv faaux aqv. Mv daan naaic hnangv, hnamv daaih maaih ziex norm dorngx, maaih ziex yiemc mienh, ziex buonc mienh, za'gengh haih buangh zuqc hnaangx-donx dangx nyei ziangh hoc maiv haih mingh haaix, maiv haih lorz mv duqv nyanc, dongh zuqc wuom ziemx ninh mbuo nyei hei, ziemx ninh mbuo nyei poux, ziemx ninh mbuo nyei huox, ziex nyungc zungv haih waaic nzengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh zoux dongh yie mbuo baamh mienh maiv haih zoux nyei. Yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, bun naaiv deix wuom, mv gunv ninh yiem wuom-nyuonh yiem haaix daaih, yaac bun ninh maiv haih yiem lauh, bun ninh haih saamx jienv mingh, bun ninh haih haapv jienv njiec, maaih dorngx bun mv deix wuom gaanv jienv cuotv, liuz bun zuqc kouv nyei mienh mv zuqc siouc kouv lauh, bun dongh yietc zungv mienh maanh buangh yiem Taiv deic, Laauh deic, Janx-Zei Guoqv nyei. Yie mbuo tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh za'gengh longc mv norm qangx fingv yie mbuo lungh ndiev baamh mienh, bun yie mbuo ging hnyouv taux gorngv nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei wuom zungv haih ziemx waaic. Mv baac taux setv mueiz nyei ziangh hoc Tin-Hungh zungv mv zeiz oix longc wuom yiemx mv norm lungh ndiev, mv zeiz oix longc wuom dingc mv norm lungh ndiev nyei zuiz. Mv norm lungh ndiev sic camv, zuiz camv, yaac maaih nziaamv liouc yiem mv norm baamh gen camv haic. Tin-Hungh zungv oix longc douz buov mv norm baamh gen zieqc nzengc. Ih zanc Tin-Hungh corc liouh jienv nyei bun yie mbuo aengx maaih qangx. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo buangh nyei nyungc baav jauv-louc yiem mv norm baamh gen, tengx yie mbuo gaanv jienv lungh ndiev mienh fingv daaih. Mouz dauh mienh oix zuqc zieqv duqv ga'ganh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, zieqv duqv yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv, zieqv duqv yie mbuo mouz laanh mienh oix bun Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, maaih buonc zipv yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, dongh zuqc kouv, zuqc naanc, zuqc hoic, zuqc ndortv hnyouv, zuqc ngorc nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh mangc taux ninh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh taux ninh mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh sung Ziouv nyei buoz mingh njoux mingh tengx ninh mbuo oc. Laengz zingh haic Ziouv tengx jienv yie mbuo ih muonz duqv ih ndorm duqv juangc jienv hoqc hiuv nyei. Yie mbuo mv gaengh duqv bieqc ndo, mv gaengh duqv gorngv taux camv, mv baac Ziouv nyei waac zungv yiem jienv nyei. Ziouv nyei waac zungv benx hnyouv qaqv bun yie mbuo haih yiem duqv jiex norm-norm aqc nyei qangx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec oc. Dorh ziec haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh mienh muoz, laengz zingh mienh muoz. Gorngv ih ndorm fai taux leiz-baaix muonz mbuo duqv buangh doic, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi se tov zingh nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz laaix laaix. Bye bye oc, bye bye oc. Da'nziaauc zingh maaiz oc, zingh mbuo mv zeiz zingh hnoi wuom camv kuh nziaauc. Mingh loh, zingh maaiz, mingh loh. Mv deix zingh hnoi nor gengh mv oix mingh loh.